Tere! Tere päevast, head kolleegid! Avan Riigikogu täiskogu teisipäevase istungi. Ja kõigepealt kohaloleku kontroll, palun! Kohal on 72 Riigikogu liiget, puudub 29. Nüüd oleks aeg ja koht eelnõude ja arupärimiste üleandmiseks, aga kuna on tegemist istungi jätkuga, siis võtan kolm ekraanil olevat küsimust istungi läbimise reeglite kohta ja siis lähme eelnõude arupärimiste üleandmise juurde. Tanel Kiik, palun. Ja austatud Riigikogu esimees, mul oleks tagasihoidlik palve saada teie poolt täpsustust, et milline nüüd on konkreetse istungi planeeritav päevakord. Teile õhtul andsite vihjed, et võib juhtuda, et neile konkreetsetele arupärimistele, mis on esitatud peaminister Kaja Kallasele, ei pruugi peaminister saada vastust anda, aga täpsustasite ka seda üle, et see on teie nüüd esialgne info, et see võib veel täpsustuda, et me saaksime enda tööd planeerida ja kindlasti oluline on ka, et Riigikohtu esimees saaks enda tööd ja tegemisi planeerida, et millises päevakorra alusel me liigume, et hetkel välja jagatud ja Riigikogu kodulehel oleva järgi jääb mulje, et täna on ka kolm arupärimist plaanis, et kas see vastab tõele või mitte. Aitäh teile. Aitäh, hea kolleeg. Päevakord on täpselt nii, läheb sealt maalt edasi, kus ta eile poolel jäi. Ehk jätkame selle sama koha pealt ja selle sama päevakorra järgi, mis me esmaspäeval kinnitesime. Küll aga, jah, siin kohal ma saan teile tutvustada peaministri teatist Riigikogu esimehele, et seoses valitsusjuhi edasi lükkamatute tööülesannetega ei saama osaleda Riigikogu 13. juuni 2023. aasta istungil ega tulla vastama 12. juuni päevakorras olnud ja tööaja lõppemise tõttu vastamata jäänud arupärimistele. Ehk nii-öelda, kui me sinna maale jõuame, mitte veel praegusel hetkel, aga kui siis arupärimisele vastajad kohal ei ole, siis arutelu võimatuse tõttu langavad need punktid välja. Nii et noh, see on selge, et neid me täna ei aruta. Aitäh. Rain Epler, palun. Ja aitäh, hea istungi juhataja. Et eilse päeva lõpuosas jäi õhku see küsimus, et need vasturepliigid olid seal rivis ja siis ma kohe küsisin spetsiifiliselt, et kas täna, kui me alustame, et need on seal ees ja nüüd minu see protseduuriline küsimus, kuna ma neid seal ei näe, on kõigepealt siis, et kuhu need kadunud olid ja tegelikult teine protseduuriline oli mul see, et kui siis tahta üle anda eelnõud arupärimist, et kuidas, milliste märguannetega, no et need kaks asja segamine ei läheks, et kui sinna nüüd ilmuvad need vasturepliigi sõnavõtu soovid ja samal ajal tahaks ka eelnõu üle anda, et kuidas me selle asjaga hakkama saame, aitäh. Aitäh, lugupeetud kolleeg, et minu seisukoht on see, et me kuuleme ära enne kõik sõnavõtud, mis Riigikogu liikmed soovivad teha ja see järel juhataja otsustab vasturepliikide võtmise või mitte. Ja mis puudutab arupärimist eelnud üleandmist, siis ikka nagu tavapäraselt ilma käeta nii-öelda vajutada soov kõneks ja siis on võimalus teil arupärimise eelnust üle anda. Kalle Grüntal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Minu sõnum on teile väga oluline. Asi on selles, et teile hakkasid, nagu ütleme, piirama jälle opositsiooni õigusi siin sõnavõtus ja protestides ja leidsite, et see on õigustatud. Ja viitasite sellele, ja Toomas Kivimägi, et viitasite sellele meie kollasele piiblile, töö- ja kodukorra seadus. Ja ma hakkasin ka seda uurima ja ma leidsin väga huvitava asjaolu siit. Nimelt on praegune menetlus seotud umbusaldusega ja selle meie piibli lehekülg 406 on öeldud selle umbusalduse kohta järgmist. Nimelt on umbusalduse võimalus on mõeldud kasutamiseks eelkõige vähemusvalitsusele, kellel muidu võib olla raskus oma poliitikat ellu viia. Ja edasi. Eelnõu vastuvõtmine sidumine usaldusküsimisega võimaldab vältida teatavaid menetlustoimingud, sealhulgas näiteks paljude muudatusettepanekute hääletamisest. Siiski, nagu on väidetud ka õiguskirjanduses, ei pruugi käsitletava menetluse kasutamine pelgalt selleks, et tagada eelnõu kiire vastuvõtmine parlamendis olla legitiimne.
kuivõrd kärbib ennekõike opositsiooni õigusi. Ja see õiguskirjandus on riigiõigus annus, lehekülg 148. Et mul oleks nagu palve, et kas te võiksite kommenteerida seda olukorda, kus tegelikult võib selle umbusalduse menetlus olla mitte legitiimne. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Et antud juhul on tegemist siiski, eelnõu on seotud usaldusküsimusega, et olla terminis täpne. Mitte isegi usaldusega, vaid usaldusküsimusega. See on see kollase raamatu piibli sõnastus, mitte umbusalduse avaldamine. Nii et see on teine tähendus ja see, kas on legitiimne või mitte, see on esiteks ju parlamendi enda otsus, kas ta toetab seda või mitte. Ja teisest küljest on ka Vabariigi president ju see, kes teostab järelevalvet selle vastavusele põhiseadusele, nii et kui ta leiab, et see ei ole kooskõlas põhiseadusega, siis tal on otse loomulikult õigus seda seadust ka mitte välja kuulutada. Head kolleegid, ma ei võtaks rohkem protseduurilisi küsimusi, et Priit Sibul viimane, tõepoolest siis ma rohkem head kolleegid ei võtan. Me lähme istungi kõik edasi. Suur tänu. Ja, vabandust, palun mikrofon Priit Sibulale. Mul on mikrofon, aitäh. Suur tänu, ostada see esimes. Mul on küsimus selle sama päevakorra kohta, et kas teil on teada isiklikult või teiega jagatud informatsioon, et kas peaminister on homme parlamendis infotunnis ja kas siis äkki nagu tänane päevakord lihkub homsesse, saab ta ka nendele arupärimistele vastata või nüüd need langesid päevakorrast välja pärast seda teie infot, sellest ma ei saanud lõpuni aru, aitäh, hea kolleeg, mul puudub informatsioon selle kohta, et peaministril ei oleks võimalik tulla homme infotunni, nii et mul on põhjust eeldada, et peaminister on homme infotunnis. Ja mis nendest arupärimistest saab, nagu te seda teate, et see on ikkagi kahe poole kokkuleppe, et on ühest küljest arupärijad ja teiselt poolt on arupärimisele vastaja, nii et ka Helir-Valdor Seeder on seda korduvalt rõhutunud, et mõlemad pooled peavad olema sellega nõus, nii et ilmselgelt otsitakse võimalust uue aja leidmiseks, aga on selge, et kui nad ikkagi nüüd arutelu võimatuse tõttu langevad täna nii-öelda päevakorrast või siis homme nagu päevakorrast välja, kui me selle punkti nii jõuame, siis neid punkte enam selle nädala päevakorras ei ole. Ehk nad lükkuvad siis sügisistungjärku. Veel kord, nad langevad välja arutelu võimatuse tõttu selle nädala päevakorrast, kui arupärimisele vastajad kohal ei ole. Ja siis koos sellega ei ole seega enam selle nädala päevakorras, nii et ei kolmapäeval ega neljapäeval selle nädala see küsimus kindlasti ette ei tule. Head kolleegid, me ei saa niimoodi kolleegid edasi minna, et me kerime. Ja neid tuleb järjest juurde, sest ma kallid kolleegid ei saa võtta. Ma tõesti ei saa võtta. Ma olen vastanud teile väga selgelt teile küsimustele väga selgelt vastused. Ma ei vastanud valesti. Sina rääkisid umbusaldusest, alustasid hea kolleeg. Kui te lubate, ma annan Jaak Aabile, kuna tema ei ole saanud küsida, et siis on ka erinud. Okei, kaks viimast, siis, head kolleegid, palun ärge minuga pahandage. Rohkem protseduurilise küsimine, mina selle enne eelnud arupärimist üleandmist vastu ei võta. Palun ärge minuga pahandage. Ma olen selle ette ära öelnud. Kalle Grüntal, palun. Ma osundan sellele, et tegemist raamatus on kirjaldus usaldusküsimusega. Võib-olla mul keel vääratas, ütlesin umbusaldus, aga tegelikult see asi puudutab usaldusküsimus. Nii et ma ootaks nüüd selles osas vastust, et kui on see probleem seotud usaldusküsimisega. Aitäh, hea kolleeg, et see on ju tegelikult iga riigi liikme enda hinnang nii-öelda, kas see eelnõu, mis ühel hetkel kuula, hea kolleeg, kui see eelnõu tuleb hääletusele, kas see on põhiseada kooskõlas või mitte, kui ta leiab, et see ei ole seda, see loomulikult ta tõenäoliselt hääletab selle eelnõu vastu. Aga ja teiseks ma viitasin ka sellele, et ka Vabariigi president on see, kes teostab järelevalvet nii-öelda selle üle, kas riigikogus vastu võetud seadused on kooskõlas põhiseadusega või mitte, nii et neid hoobasid on veel ja samuti on õiguskantsleri võimalus pöörduda riigikohtusse, nii et neid võimalusi on piisavalt ja me ei ole ükski eraldi võetuna nii-öelda see, kes on see lõpliku tõi allikas, et on nii või on naa, et see on ikkagi kollegiaalne otsus. Jaak Aab, palun. Jaa, aitäh, austatud juhataja. Et minul puudutab küll päevakorda ja protseduuri, et siin korra oli juttu nendest arupärimistest, eks ju. Ja siis öeldi, et peaminister ei saa täna tulla vastama. Seda öeldi juba vist eile õhtul siin hiljal. Aga
Noh, kena võib-olla oleks olnud, et peaminister oleks siis arupärijatele ka teatanud. Nagu te ütlesite, see on kahepoolne, et kui arupärijad ei saa küsida teatavad, siis sellele, kelle käest nad arupärivad või siis vastupidi, et see, kes vastab arupärimisele, kellele ta siis peaks teatama, et ei saa täna tulla, et kuidas see nagu normaalne protseduur peaks välja nägema. Minul ei ole teatud, ma olen ühe arupärimise esitaja. Aitäh, hea kolleeg, et ma nüüd pööran selle teistpidi. Ma arvan, et ei ole normaale, kui peaminister helistab läbi kõik nii-öelda arupärijad, nii-öelda ütleb, et ma kahjuks ei saa nii-öelda täna tulla. Ma arvan, et Riigikogu istungus ja see kirja on saabunud ka tänase kuupäevaga ehk 13.06. Nii et ma ei tea, mis kella ajaliselt see on allkirjastatud, nii et see on saabunud äsja. Ja ma arvan, Riigikogu istungu avalik vorm on täiesti piisav selleks, et teavitada ka arupärijad sellest, et tõepoolest peaministril ei ole võimalust tulla ja eeldada mingit täiendavat ei ole selleks vajadust minu hinnangul. Aitäh teile, head kolleegid. Nüüd on võimalus anda üle eelnõusid ja arupärimisi. Arvo Aller, palun. Aitäh ja tere päevast. Mul on au üle anda EKRE fraktsiooni liikmete ja Riigikogu liikmete poolt arupärimine justiitsminister Kalle Laanetile ja see on sellega, et praegu kavandatav koalitsioon Eesti 200 Reformierakond ja Sotsiaaldemokraatlik erakond, noh, järjestus on varieeruv, sõltub esitleja nägemusest, et küsimus on selles, et kui me nüüd tõstame Riigikogu otsusega käibemaksu 20%-lt 22%-le ehk tõus on 10%, et meie mure ja soov on saada teada, millised on tehtud analüüsid, sotsiaalmajanduslikud analüüsid, millised on justiitsministeeriumi kulud selleks tulevasteks aastateks. Ja kõige tähtsam on see, et kui kõik ministeeriumid peavad kokku hoidma, siis kust tuleb kokkuhoid ja millest tuleb see kahe protsendipunktine käibemaksu tõusu juures kokkuhoiu võimalused. Ja arupärijad on siis küsinud neli küsimust, et kuidas siis mõjutab käibemaksu tõstmine 22% tasemele justiitsministeeriumi valdkonna asutuste tööd ja neid asutusi ei ole mitte vähe seal, need asuvad üle Eesti laiali. Kas on tehtud piirkonniti mõjuanalüüs, kuidas see mõjutab sisemisi struktuure ja kuidas käibemaksu tõus võib mõjutada valdkonna siseselt inimeste toimetulekut, millised on sotsiaalse majanduslikud mõjud valdkonna käibemaksus ja selle kaasa toovad võimalused, kuidas neid leevendada ning kuidas siis mõjutab justiitsministeeriumi valdkonnas olevat organisatsiooni ettevõtete konkurentsivõimet. Aega. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh ja aseesimees, head kolleegid. Kõigepealt ma muidugi tahan väljendada oma täieliku nördimust selle üle, mis siin toimus täna hommikul eile õhtul, mis puudutab kodukorra täitmist jälle. Mitte kunagi ei ole niimoodi olnud, et lihtsalt suvaliselt lõpetatakse ära läbirääkimiste käigus vastusõnavõttude andmine või tõstetakse need kuhugi jumal teab kuhu lõppu. Et see on osa parlamentaarsest debatist, kui siit puldist kedagi nimetatakse ja nimetatakse meelega või teadlikult, et debatti edendada, siis need inimesed saavad vastusõnavõttu. Et see, et kodukorras on kirjas, et Riigikogu istungi juhataja võib anda vastu sõnavõttu, seda on alati, absoluutselt alati, ilma igasugust erandit, et ta tõlgendatud niimoodi, et antakse. Ja hakata seda kuidagi piirama, no me näeme, kuhu me välja jõuame juba praegu, eks ju. Et kõigepealt öeldakse, et sa ei või protseduurilisi enam küsida, siis öeldakse, et ei või üle anda eelnõusid, nüüd ei või enam läbirääkimistel osaleda. Et ma ootan kohe põnevusega, millal meil need uksed lukku keeratakse, et enam saali ka ei võiks tulla. See on lihtsalt masendav, kuhu me oleme välja jõudnud ja selleks puudub vähimgi põhjus.
Ise te tahtsite, kui me siin olime kuu aega tagasi, istungeid venitasime, et lähme ometi arutelude juurde, lähme ometi debatti juurde. No eile õhtul oli debatt, seda ka ei saanud pidada. Aga selle nädala päevakorras on meil maksuseadused, mis on seotud jälle usaldusega valitsusele. Pean väljendama oma teravat kriitikat peaministri Kaja Kallase suhtes, et ta ei julge ise nulla kaitsma eelnõusid, mille ta on sidunud oma valitsuse usaldusega, ehk enda peaministriks püsimisega. Igaks juhuks rõhutan üle, et meie erakond ei toeta ühtegi maksutõusu, mis valitsus on välja käinud, küll aga oleme välja pakkunud maksutõusu pankadele. Ja mul on üks käibemaksu eelnõu siin, millega me alandame makse. Aitäh. Hea kolleeg Martin, siin on kuupäev 12, et me kunagi leppisin kokku, et parandame selle ära, et hiljem võib-olla on palve, et siis keegi parandab selle 13. Rain Epler, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, head kolleegid. Ei saa minagi enne eelnõu üleandmist mööda protseduurika käsitlemisest, et see lihtsalt tekitab segadust, kuidas neid istungeid läbi viiakse. Et eile õhtul meie diskussioon härra Kivimägiga lõppes sellega, et ma küsisin, et kas need vasturepliigi sõnavitusoovid jäävad siia ülesse, kui me täna alustame. Ja no, see on isegi stenogrammis kirjas, et oli selge vastus. Jah, need jäävad siia ülesse. Täna tulime saali, neid siin ei olnud. Ja ära Kivimägi vastas, et ta pärast poole otsustab, et kas nad tulevad siia või ei tule. Et noh, seda võib veel mõista. Mina olen esimest koosseisu, et see asi segadust tekitab. Aga nagu siin oli näha, siis väga kogenud kolleeg Aab, kes üldiselt minu arust saab asjadest aru, on ka juba aetud segadusse. Et selles mõttes kutsun üles ikkagi siin mingisugust järjepidevust hoidma. Ja teine markeering veel, et seoses selle märkusega, mis te tegite eelkõnelejale, et kuupäev tuleks ära parandada, ma märkasin, et näete, mai keskpaigast saadik olen oodanud võimalust, et saaks eelnõu üle anda. Nüüd lõpuks siis lasti pulti, et ma võtsin kohe pastaka kaasa, et saab ära parandada selle kuupäeva. Ja noh, nagu korduvalt nii sellel nädalal kui eelnevatel nädalatel on siin puldist juttu olnud, siis need kobar maksumuudatused, mis kobarast küll sellise veidi mingisuguse õrnema seose peale omavahel viidi, aga ikkagi usaldusega nüüd neid siia rullima tullakse, et need on põhiliselt suunatud sellele, et väiksemate sissetulekutega inimestelt ja paljulapselistelt peredelt rohkem raha võtta. Ja et see siis kataks seda miinust, mis tekib Reformierakonna suure valimislubaduse täitmisest. Nii et mina annan üle eelnõu, et käibemaksu veidikene allapoole tuua, et inimeste elu kergendada. Aitäh! Ma nüüd hetke parandan selle kuupäevara täna. 13. Panin. Aitäh, ma olen sunnitud siiski repliigi tegema, et see märkus minu aadressil, et ei ole neid nimesid üleval, ei ole kohane ega põhjendatud. Kui me avame selle päevakorra punkti, siis tulevad üles ka kõik need nimed, kes need olid siis kas vasturepliigi järjekorras või siis sõnavõtu järjekorras. Nii et noh, võiks natukene kodukorraga rohkem tööd teha. Ja teine märkus oli ka ilmselgelt kohatu, et pole olnud võimalus alates maist neid eelnud üle anda, siis antke andeks, meil on terve rida istungeid, kus ei ole antud mitte ühtegi eelnud, aga arupärimist, kui seda ei soovi või ei taha või olete puudunud, siis on see teie probleem, mitte kellegi teise probleem. Kalle Grüntal, palun.
Austatud kolleegid, ma ütleks kõigepealt enne eelnõu üleandmist ühe väikese mõttetera, mis iseloomustab täielikult praegust olukorda. Vanasti valitsesid rahva üle targad ja rumalad olid väga halvas olukorras, kuna targad sundisid rumalaid õppima. Praegu ja ka siin samas saalis öeldu kehtib jälle edasi teispidi, et praegu valitsevad rumalad ja targad on väga halvas olukorras, sest neid rumalad sunnivad neid rääkima selliselt, et ka rumalad sunnivad tarkasid niimoodi rääkima, et ka rumalad aru saaksid. Aga kokkuvõttes, kuna rumalaid on rohkem, siis läks elu läheb meil ikka paremaks. Ühiskond on muutunud ilusamaks ja rõhutud on vähem. Täielik harmoonia. Ja seoses eeltooduga esitavad Kalle Grünthal ja Ants Fors arupärimise Mart Võrklaevale, rahandusministrile, seoses selle maksuküüruga, mis väidetavalt pidi tooma siis õnne igale õuele. Opositsioonisaadikud on rääkinud siin korduvalt sellest, et see aritmeetika ei pea paika, aga näed, rumalad arvavad, et peab. Ja seoses sellega annan eelnõu üle ja lugupeetud istungi juhataja, kuupäev on ära parandatud. Tegemist on siiski arupärimisega, mitte eelnõuga. Mart Helme, palun. Ja lugupeetud eesistuja, kolleegid. Selle arupärimise teema on loomulikult maksundus. Ja ta on mõeldud Mart Võrklaevale vastamiseks. Aga ma juhis tähelepanu sellele, et siin on nüüd neljas kord, kui on parandatud kuupäeva. Ma olen kolm korda püüdnud seda arupärimist üle anda, ei ole õnnestunud. Ja see toob mind selle sama teema juurde, mida siin on täna eelkõnelejad ka käsitlenud. Meil toimub täiesti suvaline, voluntaristlik, stalinistliku režiimi iseloomustav istungite juhtimine. Ja eile oli meil ka mõningane sõnavahetus tänase istungi juhiga ja ma ütlesin, et ta hävitab parlamentarismi oma juhtimistiiliga ja et see varem või hiljem tabab ka neid ennast, see tähendab praegust koalitsiooni ja koalitsioonisaadikuid, mille peale eesistöö ütles, et ära ähvarda või ärge ähvardage, ma ei mäleta, kas ta teietas või sinatas, millega ta ju tegelikult tunnistas, et ta teeb midagi, mis on seaduse vastane ja mille rakendamist enda peal ta ei tahaks näha. Nii et lugupeetud koalitsioonisaadikud, te olete asunud parlamentarismi võimude lahususe hävitamise teele ja perspektiivis on tegelikult kaks varianti. Te kas viite selle lõpuni või te jääte ka ise selle ohvriks. Aga arupärimine puudutab nagu öeldud makse. Aitäh. Aitäh, et ma siiski kasutan juhataja õigust, et veel kord, et ma ei saa kuidagi nõustuda sellega, et eelnõust arupärimise pole olnud võimalik üle anda. Mäletate eile Riigikogu istungil ma ütlesin, et kuni tänase päevane ehk eilseni ei ole olnud takistus mitte ühegi eelnõuga arupärimise üleandmisel. Sellepärast, et tervele istungid oli, kus ei antud üle ühtegi eelnõuga arupärimise. See on täiesti voluntaristlik väide, et just nagu poleks olnud võimalik jah, eile tõepoolest me piirisime 30 minutiga. Eilsest jah, jäi tõepoolest ilmselt mõned eelnõude arupärimist üle andmata, mida tehakse täna. Rene Kokk, palun.
Suur tänu, austatud juhataja. Head Riigikogu liikmed siin saalis, tubades oma ekraanid taga ja kõik need, kes meid vaatavad interneti vahendusel. Minul on üle anda rahandusminister Mart Võrklaeval arupärimine seoses käibemaksu tõusuga. Me oleme väga palju kuulnud siin saalis ja meedia vahendusel seda, kuidas valitsusliikmed tahaksid väga debatti pidada, arutada, opositsiooniga suhelda. Kahjuks siin saalis toimuv ei ole just peegeldanud seda meeletud soovi debatti pidada ja arutada neid küsimusi. Ja see läbi siis anname võimaluse tulla rahandusministril siia Riigikogu ette ja siis siin seda debatti pidada ja arutada siis nende planeeritavate maksutõusude üle, mis puhutab siis käibemaksu ja rääkida nendest teemadest, kuidas need mõjutavad, siis tegelikult Eesti majandust, millised on need mõjuanalüüsid. Ja me teame ka, et neid arupärimisi on opositsioon üle annud siin erinevatele ministritele ja valitsus on kollegiaalne organ, kus siis arutatakse koos läbi erinevaid küsimusi ja sellest tulenevalt on väga mõistlik, et kõik ministrid käivadki läbi ja räägivad siin oma valdkonda puudutavatest muudatustest seoses käibemaksu tõusuga, et me saaksime aru sellest, kas minister kas sisuliselt on oma valdkonna arengu osas omale pildi selgeks teinud, mida see maksutõus kaasa toob ennesega, sest me oleme näinud siin nagu ka eile, et tegelikult minister ei tea väga elementaarsed asju enda valdkonda puutavates teemades, nii et siit siis ka neli küsimust rahandusminister Mart Võrklaevale ja saame siis debatti pidada ja arutada maksutõusud üle. Aitäh! Leo Kunnas, palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid, annan üle käibemaksu seaduse muutmise seaduse eelnõu, mille sisuks oleks siis käibemaksu määra alandamine 19,4%. Mu esialgne soov oli see eelnõu üle anda 15. mail. Aga minu tahe ei täitunud. Ka eile oli mul samasugune tahe, aga ma olin selles nimekirjas, kust välja hakati jääma esimene, seepärast mul oma tahet realiseerida ei õnnestunud. Ja täna siis lõpuks see õnnestub. Aga ma huviga kuulasin üldse seda käsitlust tahtest. Ja mul on tekkinud küsimus, et kas koalitsiooni ja opositsiooni tahte suurus on tõesti võrdeline nende kohtade arvuga, mis meil Riigikogus on, et koalitsiooni tahte suurus on 60 ühikut ja opositsiooni tahte suurus on 41 ühikut. Et niiviisi lineaarselt me selle tahte suurust siis mõõdamegi. Või see päris nii ei ole, et kas me jätkame seda tahte konfrontatsiooni nii kaua kuni ühe poole tahe murdub, või siis me saavutame mingi kompromissi. See on väga huvitav küsimus, mille ma siin tahan esitada ja loomulikult mina sellele vastust ei tea, aga ma võin öelda, et seda tahet päris lineaarsetes ühikutes ei ole võimalik muuta ja alati, kui koalitsioon praegu tugevama osapoolega rakendab mingid uusi võtteid, siis alati on võimalik nendele võtetele ka ju proportsionaalselt vastata, mida opositsioon kahtlemata ka teeb. Ja ka see tahte konfrontatsioon me ei lõpe ju selle nädalal või see ei lõpe ka järgmise nädalal. Ja siis ongi küsimus selles, et kuidas edasi läheb. Aeg, hea kolleeg. Et selle üle paluks mõelda. Aitäh! Tahaks kalambuurit seda, aga ei sobi. Rain Epler, palun. Aitäh!
Aitäh, hea istungi juhataja! Head kolleegid! Nagu istungi juhataja võib-olla märkas, ma võtsin maha selle oma käe, sest minu protseduuriline küsimus ei olnud obstruktsiooniline protseduuriline, vaid oli täitsa sisuline. Ja ma tahtsin juhtida tähelepanu sellele, et kui ma ennist puldis käisin eelnõud üle andmas ja viitasin ka mõnele teie siin sõnavõtule ja tegevusele, siis te endale andsite võimaluse vasturepliigiks. Küll aga te enne olite öelnud, et te eelistate, et enne antaks üle eelnõud ja arupärimised ja siis pärast hakkame nende vasturepliikidega vaatama. Et minu kutsun üles, et kui te rakendate mingit põhimõtet, siis oleks viisakas ja ilus seda rakendada ka endale siin saalis. Et noh, käesolevat nimekirja vaadates, et võtame siis need eelnõud ja arupärimised vastu ja märgime endale kuskile nurga peale üles kõik need vasturepliiki vajavad mõtted ja siis hakkame hiljem siis vastama. Seda kõigepealt. Ja teiseks ma tahtsin öelda seda, et juba eile, kui te ütlesite, viitasite põhiseadusele ja Riigikogu põhiseaduslikule kohustusele menetleda eelnõusid, siis ma ka oma sõnavõtus juhtisin tähelepanu sellele, et eks eelnõu menetlemine ei hakkabki sellega, et eelnõu antakse kõigepealt sisse, kas siis saadikute poolt, fraktsiooni poolt, valitsuse poolt. Ja minu arvates te olete ise aheldanud ennast kuidagi selle kaljukülge, et teie nende tegevuste lähtekoht on selles, et need valitsusest tulevad või koalitsioonist tulevad eelnõud on kuidagi tähtsamad. Aga positiivne on see, et see nende ahelate võti on ka teie enda käes. Et kui te ennast vabastaksite selle kaljuküljest ja vaataksite sealt koopast välja ja veidi avarama pilguga, siis te saaksite aru, et tega sellel debatil ja ka sellel obstruktsioonil on mingi põhjus, Ja tegelikult võiks hakata kompromissi otsima, sest muidu me siin jäämegi neid repliike vahetama. Aga arupärimise annan üle peaministrile. Aitäh! Aitäh, head kolleegid, Rainile vastuseks, et siiski juhatajana on mul natukene rohkem õigusi volitusi, aga ka kohustusi, nii et selles mõttes seal hulgas ka nii-öelda repliikide ütlemiseks. Ja teiseks, ma teen tagasoidliku märkuse, et eelnud arupärimist üleandes oleks ikkagi põhisisu ettekandel peaks olema selle eelnud arupärimise tutvustamine. Paraku nii-öelda siin oli ainult kolm viimast sõna sellega seotud. Aga ma ei sekkunud. Arvo Aller, palun. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid saalis. Ja tõepoolest, nüüd see nädal on meil usaldushääletusega järjekordselt maksutõusud ees ja paraku need muudatusettepanekud, mis meie ja kõik kolleegid on siit esitanud, ei ole leidnud kajastust ja mindud lihtsama vastupanu teed, mille raames siis on see seotud usaldusküsimusega, mis annab võimaluse minna mööda erinevates muudatusettepanekute hääletamises siin suures saalis, mille nimel on küsitud ja palutud debatti. Debatti valmisolek on enamuses opositsioonisaadikutel, üksikutel koalitsioonisaadikutel. Rõõm on näha, et uued Riigikogu liikmed on väga innukalt kuulavad ka koalitsiooni poole pealt. Erinõud üleandmist ja arupärimist üleandmist kindlasti annab see kogemust ja ma kindlasti innustan koalitsiooni saadikuid tulema siia pulti ja andma üle eelnõusid ja Eesti konservatiivse rahvaerakonna poolt tahaks üle anda tulumaksuseaduse muutmise seaduse eelnõu, millega me tahame tulumaksu langetada, mis annab rahvale kindluse oma sissetulekute pealt kätte jääva raha suuremas osas. Paraku praegune valitsus ja koalitsioon seda ei kaalugi ning me soovime, et selle eelnõuga menetletaks edasi ja me leiaksime siin ühise keele ja saaksime seda eelnõud rakendada. Aitäh! Martin Helme, palun.
Aitäh, lugupeetud asespiiker! Head kolleegid! Ma olen siin toonud mõned eelnõud, aga praegu olen teie ees ühe arupärimisega. Sõitsin täna hommikul jälle Nõmmelt Tallinn linna kesklinna ja no need ummikud, mis meil Tallinnas on, on ebanormaalsed. See, kuidas meil linna planeeritakse ja linnas infrastruktuuri siis nii öelda arendamisega tegeletakse, on täiesti ebanormaalne. Aga see ei ole ainult Tallinna probleem. Tallinnal vähemalt on raha. Nii et saab mõtetutesse kohtadesse panna lillepotte keset teid ja killustikuga üle katta sisehoove. Mujal Eestis ei ole sedagi, ei tehta üldse midagi ja teed ei ole ju meie ainus infrastruktuur. Lugesin täieliku ahastusega, kuidas uus valitsus on lõpetanud ära Saarema silla ehitamise edasised tegevused. See on nüüd siis umbes kolmas või neljas kord, kui on alustatud sellega. Tavaliselt üks valitsus alustab, siis toimub valitsuse vahetus ja siis järgmine valitsus lõpetab sellega. Miljonid ja miljonid on ainuüksi selle nii-öelda protsessi peale ära kulutatud ja tulemust ei ole mitte mingit. Ma arvan, et meil on umbes kolm või neli erinevat keskkonnauuringut sel teemal olnud. Iga üks maksab seal paar miljonit ja nendega ei ole mitte midagi teha. Pannakse sahtlisse ja kui järgmine kord uuesti projekt ette võetakse, siis öeldakse, et see on vananenud uuring. Just kui mõne aasta jooksul toimuks suures väinas mingisugused nii meeletud looduskeskkonna muutused, et enam vana uuringuga midagi peale pole hakata. Aga see infrastruktuuri vaikne ja kindel allakäik Eestis Kaja Kallase valitsuse juhtimisel, kus kärbitakse kõikidest mõistlikest kohtadest, alates laste pealt ja jätkates teede ehitusega ja kulutatakse ebamõistlikesse kohtadest, see on endeemiline. Ja meil on siin arupärimine Lauri Läänemetsale tema elu siis vastusvaldkonnas toimuva infrastruktuuri allakäigu kohta. Aitäh! Jaak Valge, palun. Aitäh. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Ma ütlen algatuseks siis paar üldist kommentaari. Et kõigepealt see, et istungi juhataja koondab kõik vasturepliigid päevakorrapunkti lõppu, et see on tegelikult diskussiooni kustutamine. Aga ja see ei ole mingil määral kuidagi kohane. Küll aga on see tegelikult üks väike detail sellest protsessist, mille nimi on parlamentarismi allakäik. Ja ma juhin siis koalitsiooni saadikute tähelepanu sellele, et kas te ikka ise saate aru sellest, et usaldushääletustega te lööte siis parlamentarismile hingekella. Parlamentarism tähendab seda, et seadusandlik võim on proportsioonis täidesaatva võimuga ja eriti siis liberaalse lähenemise kohaselt kontrollib seadusandlik võim täielikult täidesaatvat võimu. Ja see on siis eriti praegu groteskne, et ennast just liberaalseks koalitsiooniks nimetav seltskond siis parlamentarismi hävingule viib. Aga minu arupärimine on siis proua Kristina Kallasele, haridusteadusministrile. See on ühtse Eesti kooli kohta. Selle on koostanud Henn Põlluas ja see on väga hästi koostatud kvaliteetselt, nagu Henn Põlluasa tekstid ikka. Kvaliteetselt ja sisukalt. Ja see on siis tõukub sellest, et praegu valitsuskoalitsiooni leppes on kirjas, et 2027. aastaks käivad kõik Eestis elavad lapsed ühises lasteajas ja hiljem ühises koolis. Aitäh.
Luban endale siin ka väikse repliigi ikkagi. Head kolleegid, mulle meenus väga, see oli Heiki Sibul, kes kommenteeris ERR-is ja ütles sellise repliigi riigus toimunud otsedel mitu nädalat tagasi. Et õiguste kuritarvitamine toob kaasa nende piiramise. Ja mina oma otsused langetades, head kolleegid, ei juhinud mitte millestki muust kui sellest samast kollasest raamatust oma seisukohti võttes. Nii et kui te võitlete või vaidlete, te ei võitle ega vaidle minuga, et vaidlete selle kollase raamatuga, mis siin kirjas on. Lihtsalt repliigina. Varro Vooglaid, palun. Suur tänu, lugupeetud istungi juhataja, austatud kolleegid. Kõigepealt tahan väljendada oma tänu istungi juhatajale selle eest, et meil täna võimaldatakse kasutada meile Riigikogu kodu- ja töökorra seadusega ettenähtud õigust anda üle arupärimisi eelnõusid. Nagu me teame, ei ole see õigus, mida me saame teostada iga päev. See tõttu tuleb olla eriti õnnelik, kui juhtub olema see päev, kus seda õigust saab kasutada. On nii. Et aitäh. Nüüd praegusel hetkel siis kasutangi seda võimalust ära selleks, et anda üle arupärimine kaitseminister härra Hanno Pevkurile. Ja arupärimine on siis Soodla harjutusvälja ja riigikaitse eripiirkonna 3A kasutuse kohta. Teatavasti valitsus otsustas 2015. aastal asutada Harjumaale Soodla harjutusvälja, kus kaitsevägi hakkab läbi viima soomusmanöövervõimega seotud väljaõpet, mida ei mahu korraldama kaitseväe keskpolügonil. Kaitseväe väljaõppe võimaluste parandamine on vajalik siis selle kohaselt riigikaitse arengukavas aastateks 2013 kuni 2022 ette nähtud Eesti kaitseväe soomusmanöövervõime arendamiseks. Nüüd kaitseministri 28. oktoobri 2014 käskkirjaga kaitseväe sõjalise väljaõppe korraldamiseks on loodud riigikaitse eripiirkond 3A, see asub siis Kolga lahes Juminda poolsaare läheduses. Tegemist on eripiirkonnaga, kus viiakse läbi mereväe õppuseid. Ja meie soovimegi siis selle arupärimisega teada, kas meie liitlasriikidel, kaitseväel, kaitseliidul, kaitseministeeriumil ning nende all üksustel on plaanis lähimas või kaugemas tulevikus kasutada Soodla harjutusvälja ja riigikaitse eripiirkonda 3A viisil, mille käigus sooritatakse pikama laske harjutusi harjutusväljalt eripiirkonda või vastupidi. Ja teiseks, kui vastus eelmisele küsimusele on jaatav, siis kuidas kavatsetakse tagada nende inimeste informeerituse turvalisus, üle kelle elukoha nimetatud laske harjutusi teostatakse. Aitäh! Aitäh, head kolleegid! Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 30 minutit eelnõuste arupärimisi ja kuna Riigikogu esimees on kokku kutsunud Riigikogu erakorralise juhatuse, siis võtan juhataja vahe 20 minutit.
Head kolleegid, informeerin teid esmalt juhatuse koosoleku otsusest. Nimelt, Riigikogu juhatuse erakorralisel istungil tagamaks põhiseaduse paragrahvist 65 tulenevate ülesannete täitmine ja Riigikogu poolt 12. juunil kinnitatud päevakorra menetlemine tegi Riigikogu juhatuse liige Toomas Kivimägi ettepaneku lõpetada tänasel 13. juuni istungil eelnõude ja arupärimiste üleandmine. Seda seisukohta toetas ka Lauri Hussar ja head kolleegid, olen sunnitud taas ette lugema ka selle argumentatsiooni, seda enam, et need mõnevõrra täienevad igal juhatuse koosolekul. Toomas Kivimägi ja Lauri Hussar põhendasid oma ettepanekut järgnevaga. Eelnõude algatamine ja arupärimiste esitamine on oluline Riigikogu liikme põhiseadusega tagatud õigus. Samas ei tohi arupärimisõigus takistada Riigikogu muu töö tegemist. Seda on rõhutatud ka värskelt ilmunud põhiseaduse kommentaarides, kus on öeldud. Samas aga peab arvestama, et arupärimisõiguse kasutamine ei areneks parlamentaarsele süsteemile ebakohaseks väärvormiks. See tähendab, et arupärimisõigus ei tohiks kaasa tuua võimalust koormata parlament arupärimistega üle nii, et parlament ei suudaks täita teisi talle põhiseadusega pandud funktsioone. Riigikogu täiskogu istung on põhiseaduse kohaselt Riigikogu kui kollegiaal organi põhiline töövorm. Istungitel arutab ja otsustab Riigikogu avalikult tema pädevuses olevaid asju. Riigikogu istungi sisuline toimumine Riigikogu poolt kinnitatud päevakorda järgi on kaalukas väärtus, mis tagab Riigikogu töö efektiivse korraldamise ja annab Riigikogu liikmetele võimaluse osaleda selles Riigikogu töövormis. Olukorras, kus eelnõude arupärimiste üleandmisõiguse kasutamise tulemusena ei ole Riigikogul tänasel 13. juuni 2023. aasta istungil võimalus asuda istungi päevakorras olevaid päevakorrapunkte arutama, on Riigikogu kui terviku huvides põhjendatud astuda samme, et leida tasakaalu erinevate õiguste vahel, mis võimaldaks Riigikogul täita kõiki oma ülesandeid. Riigikogu tööd korraldab Riigikogu juhatus ja Riigikogu kodu- ja töökorra seadus paragrahv 13 lõige 2.18 annab Riigikogu juhatusele õiguse otsustada seaduses reguleerimata protseduuri küsimused. Kuna Riigikogu kodu- ja töökorra seaduses ei ole regulatsiooni, mis tasakaalustaks eelnõude algatamise ja arupärimiste esitamise õigus selliselt, et istungil oleks võimalik päevakorras olevaid teemasid arutada, siis saab seda käsitleda seadusega reguleerimata protseduuri küsimusena. Ja seetõttu on kaks juhatuse liiget, Lauri Hussar ja Toomas Kivimägi, otsustanud ja teinud ettepaneku Riigikogu kodu- ja töökorra seadus paragrahv 13 lõige 2.18 alusel lõpetada tänaseks eelnõude ja arupärimiste vastuvõtmise. Selle ettepanekuga ei nõustunud juhatuse liige Jüri Ratas ja tema põhjendused on järgnevad. Juhatuse liige Jüri Ratas ei nõustunud ettepanekuga ja palus, et Riigikogu juhatus lähtuks Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest, et Riigikogu liikmed saaksid täita Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest tulenevad Eesti Vabariigi põhiseadusest ja teistest seadusest tulenevad ülesanded, seal hulgas anda üle eelnõusid ja arupärimisi lähtudes Riigikogu, siin peaks olema liikme, vaba mandaadi põhimõttest. Jüri Ratas leidis, et juhatusel puudub eelnõud arupärimiste vastuvõtmise lõpetamise õigus. Tal puudub informatsioon, et tehtaks obstruktsiooni ning ta leidis, et esimees peab kokku kutsuma vanemate kogu, et leida kompromiss. Lisaks kordas Jüri Ratas oma 15., 16. ja 22. mai ning 12. juuni esitatud seisukohta, et ei toeta eelnõude arupärimiste vastuvõtmise lõpetamise ettepanekut ning ei ole selle küsimuse hääletamisega nõus. Selline hääletus ei ole antud normi mõte. Tegemist on liiga laia tõlgendusega. Viide on Riigikogu kodu- ja töökorra seadus paragrahv 13 lõige 2.18. Nii võib hakata hääletama igasuguseid asju kuni absurdsusteni. Ja Jüri Ratas lisas, et tema arvates ei anna Riigikogu kodu- ja töökorra seadus üldse võimalus sellist hääletust läbi viia. Sellist hääletust ei ole mitte kunagi varasemalt tehtud ning seda ei toeta ka tööpraktika ja tava. Vastupidi, tava toetab seda, et eelnõude arupärimiste üleandmist ei ole piiratud. Ja kuna juhatus konsensust ei saavutanud, soovivad juhatuse liikmed Lauri Hussar ja Toomas Kivimägi panna selle küsimuse, tuginedes Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahvile 16 lõige 4,
Riigikogu täiskogus päevakorra väliselt hääletusele. Ja ehk hääletamisel pannakse ettepanek lõpetada tänasel 13. juuni täiskogu istungil eelnõude arupärimiste üleandmine. See ei ole küll midagi erakordset, aga siiski ma võtan mõned protseduurilised küsimused, mis puudutavad nüüd seda konkreetset hääletust, mis meie ees seisab. Teistel teemadel palun mitte protseduurilise küsimuse hetkel esitada. Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu, lugupeetud juhataja. No minul jääb ikka kõrvu iga kord, kui te nüüd seda selgitate, et me justkui siis kuritarvitame või väärkasutame meile seadusega ette nähtud õigusi. Ja seda on natuke naljakas kuulata selles olukorras, kus koalitsioon ise on kavandanud sellesse nädalasse 4 eelnõu vastuvõtmise nende, või isegi 5 eelnõu vastuvõtmise nende valitsuse usaldusküsimusega sidumise teel, mis on ilmselge õiguste kuritarvitamine. Nii et kuidas see vaatepunktil ikkagi niivõrd ühekülgne on? Nüüd rääkimata sellest, et õiguste kuritarvitamisena võib ju käsitleda ka seda, et te üleüldse sellised hääletuse siin korraldate. Et sellist asja ju otseselt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusega ette nähtud ei ole ja me oleme järjepidevalt öelnud, et see ise kujutab endast teile antud õiguste kuritarvitamist. Ja minu küsimus nüüd konkreetselt protseduuriline seisneb selles, et praegusel hetkel on ju meil majas siin Riigikohtu esimees. Et kas te juhatusena seda ei kaalunud, et küsida Riigikohtu esimehelt nõu, eriti pidada silmas, et paras ja kui seda sama küsimust menetlevad, et kas selline asi nüüd ikkagi on kooskõlas kehtiva seadusega või mitte, sest et vastasel juhul te riskite ju sellega, et te jätkuvalt rikkute seadust uuesti samal ajal, kui Riigikohus seda menetleb. Et see on kuidagi selline veider olukord. Aitäh! Aitäh, head kolleegid. Võtan need protseduurist küsimused, mis on hetkel üleval, rohkem ei võta sel teemal. Vastuseks loomulikult me võiks küsida, aga ma olen päris veendunud selles, et Riigikohtu esimees ei hakka andma seisukohti kaasus, mis on parasjagu Riigikohtus menetluses. Kohe kindlasti Riigikohtu esimees ei väljenda oma seisukohti isegi, kui see tal on olemas ja ma olen veendunud, et see on tal ka olemas. Aga ta kindlasti seda ei tee, nii et selles mõttes see ei vii meid antud hetkel edasi. Ja loomulikult me saame vastuse, ma arvan, lähiajal, lähema võib-olla paari nädala jooksul ja siis on nagu selgus majas. Ja mõtlen veel kord, mina, head kolleegid, selles ei kahtle vähimalgi määra, et see õigus on olemas Riigikogu juhatusele. Kas see meeldib või mitte on teine asi. Veel kord, Riigikogu kodutöökorra seadus paragrahv 13 lõige 2.18, see annab selle õiguse. Ja viide, et see läheb hääletusele, ka selle kohta tegin viite, see on siis Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragraaf 16 lõige 4, mis näeb, et kui juhatuskonsensust ei saavuta, siis tuuakse see hääletusele saali, mis tegelikult ikkagi kvalifitseerub juhatusotsuseks, mitte saali otsuseks, aga hääletab selle saali. Martin Helme, palun. Aitäh. Mul on selline praktiline küsimus, et meil on seda nüüd natuke rohkem kui kuu aega harrastatud, et juhatus järsku keerab nii-öelda kraani kinni ja katkestab koosoleku ära ja ütleb, et täna enam rohkem vastu ei võta eelnõusid, aga sellel kuu aja jooksul ei ole välja jõudnud kujuneda mingisugustki järjekindlat aega. Eile me võtsime vastu 1:40. Täna me võtsime, või teie võtsite vastu natukene üle poole tunni või umbes pool tundi. Siin on ka olnud päevi, kui on 2 tundi vastu võetud neid eelnõusid ja arupärimisi. Ja see ei anna meile nagu kuidagi mingitki signaali sellest, et meil on mingisugune aru saada vaja raam, milles me toimetame. Et mulle tundub, et see on lihtsalt suvaline. Et see on vastavalt sellele, mis eelnõud järgmisena tulevad või vastavalt ka sellele, kui pikal istungil me oleme. Meil on, eks ole, neljapäevased ja teisipäevased on lühikesed istungid, esmaspäev ja kolmapäev on pikad istungid. Et see kuidagi loksub juhataja suva järgi ja noh, suvariik ja õigusriik on üksteise vastandid. Et mul on nagu palve, et kuigi ma ei tunnista seda õigust, et niimoodi üldse saab teha. Et ma tahaks aru saada, et millel põhineb see laest võetud kellaaeg, millal järsku läheb luuk kinni. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Et nagu sa aru saad, ei ole see võib-olla tava, kui seda 4 või 5 korda tehtud, aga sellest on saamas tava tegelikult. Kui te olete pannud tähele, siis me oleme tõepoolest võtnud vastu nii-öelda 30 minutit ja see on peale seda teist töönädalat, kui me võtsime nii-öelda tõepoolest piiramatult vastu neid. Me nägime, et nii ei ole võimalik Riigikogul tööle rakenduda ja siis tõesti me võtsime selle hinnangu ja ma ütlen veel kord, et see 30 minutit, ma palusin ka istungi osakonnal vaadata, kui palju on nagu eelmise koosseisu ajal läinud aega nagu eelnud arupärimist üleandmist keskmiselt istungi algul. See on pikalt alla 10 minuti. Pikalt alla 10 minuti. Et selles mõttes, kui see on täna 30 minutit, see on, ma ei tea, 3, 4, 5 korda rohkem on nii-öelda võimalust aega
andmaks üle eelnõust arupärimisi. Ja kui te ütlete, et sellega nagu ahistatakse opositsiooni, siis ma ütlen veel kord, et opositsioon oli mitte kunagi, mitte ühegi koosseisu ajal selle lühikese aja jooksul saanud nii palju sõna ja rääkida ja küsimus esitada eelnõust arupärimisi üle anda kui nüüd. Et selle juures öelda, et opositsiooni õigus ahista, vastupidi, ahistatakse koalitsiooni. Tanel Kiik, palun. Ja austatud Riigikogu aseesimees, ma tahaks teile siin natuke appi tulla. Et mõni aeg tagasi, kui see Riigikogu vastasseis kulmineerus ja esimest korda Riigikogu juhatus siis 2/3 enamusega ning hiljem siis koalitsiooni häältega saalis selle olukorra sarnaselt praegusele lahendas, ütlesite kuldsed sõnad, et olete kindlasti seda meelt või nõus sellega, et tegemist ei ole jätkusuutlik lahendusega. Tegemist ei ole nii-öelda päris lahendusega sellele poliitilisele vastasseisule, et lahendus saab ikkagi olla mingisugune mõistlik kompromiss, mingisugune kokkulepe anda vanemate kogu formaadis, koalitsiooni erakondade, opositsiooni erakondade ühise kohtumise formaadis. Leitab mingi lahendus. Et ma küsikski teie käest, et kaugele te selle lahenduse leidmisega olete jõudnud. Ma tean, et Riigikogu vanemate kogu pole rohkem kokku kutsutud juba viimased, ütleme siis kuu aega või nii, vaid pigem on seda sama ajutist lahendust nüüd korduv kasutatud, iga kord sama poleemika tekkinud, iga kord sama vaidus tekkinud ja Riigikohus kaale seda küsimust ajas lahendab. Et äkki läheks istuks maha ja püüaks selle päris lahendusega leida, mitte ainult neid üksikuid hääletusi siin läbi viia. Aitäh teile. Aitäh, hea kolleeg, et sa saad ise sellest väga hästi aru, et see ei ole küsimus istungi läbimise reeglite kohta, mille sa esitasid, aga ma ütlen, et ma olen jätkuvalt samal seisukohal, mis ma tookord, millele sa viitasid, mida tsiteerisid. Ma arvan, et lahendus peab olema varem viljem ikkagi kompromisse kokkuleppe kõigi kuue parlamendi fraktsiooni vahel. Et 4 aastat sarnaselt töötada, see ei ole kindlasti lahendus, kannatavad kõik sellega. Mart Helme, palun. Ja aitäh, härra eesistuja. Ma tahaks juhtida tähelepanu sellele, et mitte ainult teie, vaid ka Lauri Hussar järjekindlalt, aga ka Kaja Kallas seal puldis esinedes, järjekindlalt kasutab oma seaduse vastaste tegude õigustamiseks põhiseaduse kommenteeritud väljaannet. Põhiseaduse kommenteeritud väljaanne on lihtsalt üks arvamus, ajas muutuv arvamus, juristide seisukohtadest sõltuv arvamus ja ka õiguskantsler on öelnud, sellel ei ole seaduslikku jõudu. Nii et palun lõpetage selle dokumendi kasutamine oma seadusvastaste tegude õigustamiseks. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg. Olen nõus, et teil on õigus olla nii-öelda kriitiline meie põhjenduste suhtes, et ma ei vaidlusta seda vähimalgi määral. Aga veel kord, et kõige olulisem on ikkagi see sama kollane raamat, nagu ma olen öelnud, ma ei kuritarvita seda õigust, ma kasutan seda sama, mis on kollases raamatus kirjas ja loen seda sama loovalt, kui teie seda loete. Ja tõepoolest, Riigikogu kodutöökorra seadus paragrahv 13.2.18 annab selle õiguse juhatusele, ma olen sellest täiesti veendunud. Ja see, et see hääletus sellele paragrahvile ma juba viitsin. Ja viimane protseduuriline küsimus, Henn Põlluaas, palun. Aitäh. Kõigepealt ma tahan protesteerida selle üle, mida te just praegu ütlesite, et minu protseduuriline küsimus on viimane. Järjekordselt rikute meie töö- ja kodukorra seadust ja mis kõige hullem, te alles hetk tagasi Martin Helmele vastates vist ütlesite, et see eelnõude ja arupärimiste üle andmise katkestamine ja selle võimaluse ära võtmine opositsiooni saadikutelt, et see on kujunemas uueks tavaks. No antke andeks, seaduse rikkumine ei saa mingil juhul siin saalis tavaks muutuda. Aga nüüd minu küsimuse juurde. Te olete korduvalt, kui te olete siin opositsioonist üle ramminud, ka täna olete väitnud seda, et eelnõude ja arupärimiste üleandmine on meie töö- ja kodukorra seaduses reguleerimata küsimus ja seetõttu olevat just kui juhatusel õigus siis otsustada, kas jätkata või mitte nende vastuvõtmist. Mina väidan risti vastupidist. See on meie töö- ja kodukorras täpselt reguleeritud. See on, ei ole öeldud, et seda saaks piirata, neid võib üle anda täpselt nii palju, kui on Riigikogu liikmetel soovi. Nii et selles suhtes te rikute seda, ta on reguleeritud sellega, et mingisuguseid piiranguid arupärimiste ja eelnõude üleandmisele ei ole. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Sain teie seisukohast väga selgelt üheselt aru, aga
kindlasti tõlgendasite mind valesti väites, et just nagu nii-öelda mina püüan piirata nii-öelda opositsiooni õigust anda üle eelnõust arupärimisi. Lihtsalt see on tulenevalt sellest, see on minu kohus tagada, et tõepoolest me menetleks päevakorda, mille Riigikogu ise on heaks kiitnud. See on minu kohus tagada seda juhatajana, et Riigikogu saaks täita kõiki oma ülesande, mis põhiseadus paragraaf 65 on kirjas. See on minu kohus. Et kõike tuleb tasakaalus vaadata ja veel kord, homme on taas võimalus anda üle eelnõust arupärimisi neljapäeval täpselt samamoodi. Nii et väited, et ei ole seda võimalust olnud, need ei pea vähimalgi määral paika. Et see, et te panete siin alla kuupäeva 12 mai, et see on, noh, andke andeks, natukene naljakas, aga noh, võib-olla petate kellegi sellega ära. Martin Helme, palun, kas sul on ettepanek seoses hääletusega, mille juurde me kohe jõuame? Aitäh, mulle tundub, et Jaak Valgel oli veel protseduuriline enne mind. Aga kui meil on hääletuse teema nüüd juba, siis minul on soov, et me võtame meie fraktsiooni poolt 10 minutit vaheaega enne hääletust. Vahe 10 minutit. Aitäh.
Head kolleegid, vaheaeg on lõppenud. Panen hääletusele Riigikogu juhatuse liikmete Lauri Hussari ja Toomas Kivimägi ettepaneku lõpetada tänasel 13. juuni istungil eelnõude ja arupärimiste üleandmine. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt on 53 Riigikogu liiget, vastu 3, erapooletuid 0. Ettepanek leidis toetust. Eelnõude arupärimiste üleandmine tänasel istungil on lõppenud. Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 4 eelnõud ja 8 arupärimist. Head kolleegid, järgnevalt teated. Täna pärast täiskogu istungi lõppu toimuvad siin istungisaalis järgmiste toetusrühmade moodustamise koosolekud. Jeruusalemma palvus hommikusöökide toetusrühm, kokkukutsuja Mart Helme. Puuetega inimeste toetusrühm, kokkukutsuja Heljo Pikhof. Ja Eesti-Maroko parlamendirühm, kokkukutsuja Toomas Kivimägi. Viimase parlamendirühma moodustamine toimub elektrooniliselt vahemikus 16.00 kuni 17.00. Nende vahel, kes kella 16 on selle rühmaga liitunud. Sellega on teated lõppenud. Ja nüüd, head kolleegid, jätkame eile pooleli jäänud päevakorra küsimuse arutelu. Ja palun järgnevalt sõnavõtuks Riigikogu kõnetooli Aleksei Jevgrahov. Palun. Lugupeetud Riigikogu aseesimees, head kolleegid, aitäh, et kuulate. Palun vaikust. Ja, head kolleegid, austame ettekandjat, palun vaikust. Ja, aitäh. Head kolleegid, olen abielus juba 22 aastat ja meie naisega peres kasvab 2 imelist poega, 16 ja 12 aastat vana. Ja pean tunnistama, et minu pered ei saa laste rikkaks pidada. Kuid see ei tähenda, et laste rikkaste perede muresid on mulle võõrad. Vastupidi. Viimasel aastatel olin tihti suhelnud erinevate laste rikkaste peredaga ja suure peredaga tegelevate organisatsioonide esindajatega. Reeglina on need inimesed on vabatahtlikud, kellel endal on 3 või enam last, ja kes soovivad teisi aidata. Nägin, kuidas nad veedavad oma vaba aega organisatsioonides töötades. Kasutavad oma isiklikud sõidukeid ja aidavad sagele raheliselt. Ja nad ei tee seda mitte tunnustuse või kasusaamiseks, vaid südame korraldusel. Mäletan palju lapseliste pereliikmete emotsioone. Kui eelmisel aastal tuli teada, et riigi toetust tõstetakse ja nende elu muutub vähemalt natukene, aga lihtsamaks. Nüüd on emotsioonid paraku täised. Arusaamatus, abitus, usu kadumine riiki, uusi võimaluse otsimine, kuidas edaspidi elada ilma täiendava toetusrahata, mida inimesed on juba saama saanud ja nüüd need võitakse ära. Arvan, et kõige paremini kirjeldab olukorda laste rikkaid peresid ühindavate organisatsioonide pöördumine Riigikogu liikmete poole nimega palun hääleta vastu. Ma tean, et sellest pöördumisest juba palju räägiti eile, aga pean seda ülioluliseks ja selle pärast loen teile veel kord testteksti ette. Erinevate maakondade laste rikkaid peresid ühindavad organisatsioonid pöörduvad meie poole suure palvega. Teie ees laual on laste rikaste perede hüvitisi ning ükslasi meie turvatunned ja usaldus vähendav eelnõu. Perehüvitiste seaduse ning perehüvitiste seaduse, perekonnaseaduse ja töölepingu seaduse, muutmise seadus 17 SE. See on väga tähtis, et viimasel aastatel oleme murega näinud ja tundnud,
kuidas abivajajate perede arv meie maakondades on kasvanud ligikaudu kolmandiku võrra. Meie peresid on mõjutanud nii hiiglaslik inflatsioon, kõrged energiakulud kui ka kodulaenude, toidu ja esmatarbe kaupade kallinemine. Ka meid on mõjutanud hirmud ja kriisid. Oleme murus olnud enda ja lähedaste tervise pärast. Toetanud oma laste haridusteed koduõppel ning elanud kaasa ja toetanud Ukrainat nende võitluses. Praeguseks oleme 4 kuud tundnud, et tänu riigi abile on meie sotsiaalmajanduslik olukord olnud lihtsam ning oleme julgenud teha plaane kaugemale. Veel märtsikuus otsustasime, et sel aastal ei peame kooliaasta alguseks enam koolikaupade kogumiskampaaniat tegema, sest enamus peredes saavad paremini hakkama. Mitmed pere emad on meile teada andnud, et on julgenud vastu võtta lõputult edasi lükkatud otsuseid. Näiteks asunud õppima, leidnud hobi, soovitanud perele transpordivahendi, kuhu mahuks kogu pere, leidnud sobivama elukoha ja nii edasi. Mitmed olid veel hoogu võtmas. Oleme kuulnud peaministri, sotsiaalkaitseministri ning rahandusministri suude läbi kinnitust, et midagi ei võita kelleltki ära, et võrreldes eelmise aasta detsembri kuuga saavad pered toetustena rohkem raha kätte. Olgem vähemalt ausad, nii enda kui ka meie perede ees. Kinnitame, et pärast valitsuse algatud eelnõu SE17 vastuvõtmist võitakse igalt lasterikalt perelt ära 200 eurot kuus, kuid võitakse ära ka see kergendustunne, et lõpuks ometi läheb veidi lihtsamaks, kuna toetus käib kaasas elus kalliduse tõusuga ning aitab peresid ka vanema lapse iseseisvumise toetamisel. Palume sind, hea Riigikogu liige, palun ära hääleta selle eelnõu poolt. Palun lisaaega 3 minutit. Palun 3 minutit lisa. Aitäh. Palume sind, hea Riigikogu liige, palun ära hääleta selle eelnõu poolt, mis võtab väga-väga paljudelt suurperedelt looduse kiire, kindlustunde ja võimaluse pakkuda oma lastele paremaid arenguvõimalusi. Kõige halvem lubaduse murdmine võtab ka usu oma riiki, usu, et raskematel hetkedel saad kellegi peale loota. Kui isegi riik esimeste raskuste ilmnemisel koheselt oma peredele annud lubadustest taganeb, siis murrab see südame. Kui teie arvates sai ühiskonna õiglustunne perehüvitiste seaduse muudatustega haavata, siis kinnitame, et selle eelnõu poolt hääletades loote veelgi suuremat ebaõiglustunnet. Kuidas me küll oleme jõudnud siiani, kus meie lastega pered ja lapsed ei ole enam Eesti prioriteet. Hirumaga mõtleme, mis veel on tulemas. Valitsuskoalitsioon on juba teada andnud, et lisaks toetuste vähendamisele on tulemas lastega perede maksusoodustuste kaotamine, maksude suurendamine ja lisandumine. See kõik puudutab meid väga lähedalt. Kõhud tühjaks ehk ei jää. Aga ühiselt koos veedetud aeg ja laste huviharidus kannatavad kindlasti. Palun mõelge meie perede peale, võtke aega. Ja palun 3 minutit lisaks. Austatud Riigikogu aseesimees, head ametikaaslased, ma mõtlen niiviisi, et see kõne on nagu pealkirja all, mul on 51 häält Riigikogus. Ma võin teha, mida tahan. Ja mulle meenus 19. veebruaril sellel aastal, kus Eesti 200 esimees Lauri Hussar, meie hea ametikaaslane Riigikogu esimees, ütles, et Eesti 200 saab Riigikokku, siis pole Reformierakonnal takistusi üht või teist ellu viia. Ja minu mõelest nüüd see nii läheb. Ja see täpselt läheb sellele pealkiri alla, et kui mul on 51 häält Riigikogus, siis ma võin teha, mida tahan. Ja 51 häält on.
Reformierakonnal. 37 plus 14. See annab täpselt 51 häält Reformierakonnale. Ja seda me näeme. Seda me näeme ka selle eelnõu menetlemise juures, kus minnakse peretoetusi vähendama ja vähendama just selles kontekstis, mis meil täna Eestis on. Ühelt poolt sajandi suurim demograafiline kriis ja teiselt poolt tegelikult see lõhub ka igasugust reeglite põhispoliitikat, kus eelnev parlament mõned kuud tagasi on võtnud vastu otsuse ja täna seda muudetakse. Pealkirjal mul on Riigikogus 51 häält. Mulle meenus ka täna seda ja eile seda arutelu siin kuulates ja süvenedes veel üks sitaat. Pensionide suurus on nagu sankpomm eelarve küljes. Pensionide suurus on nagu sankpomm eelarve küljes. Kellele see sitaat kuulub, see on Reformierakonna endine minister, Riigikogu liige, Reformierakonna juhatuse liige ja ma arvan, et ma ei eksi ka, kui ma ütlen, et endine Reformierakonna aseesimees, Meelis Atonen. Postimees 11. september 2009. Ja minu mõelest siit võib tuua ilusa paraleeli ja öelda, et peretoetuste suurus on nagu sankpomm eelarve küljes. Ja saaks sellest sankpommist Reformierakond ja Kaja Kallas lahti. Päris õudne, ma ütlen. Päris õudne, et 14 aastat hiljem see... Kui tohib nii öelda, see vaatlus kaks siis kordub. Toona olid pensionid ja nüüd on siis peretoetused. Need peretoetused, millega me tegelikult peaksime andma oma peredele kindlust. Ja mis sellest selle pealkirja all, selle kirjandi all, et kui mul on 51 häält siin Riigikogus, siis ma võin teha, mis ma tahan. Vähendada peretoetusi. Ma võin muuta reeglitel põhinevat poliitikat ja teha selle täielikult ebareeglipäraseks, mis ka ei vasta mingile loogikale. Mitte ainult selle sisu poolest, vaid ka selle Riigikogu töökorralduse poolest. Lubada üht ja teha teist, sest mul on 51 häält siin Riigikogus. Ma võin lubada pensionite tõusu 1000 euroni. No tõsi, sotsid lubasid 1200 euroni. Aga tegelikult ma võin vähendada Eesti inimest ostujõudu. Ma võin lubada, et maksud ei tõuse, aga tegelikult ma tõstan käibemaksu 10%, tulumaksu 10%. Ma annan hoobi turismisektorile, ma annan hoobi meediale, meediaväljannetele. Ma võin rääkida oma valimisprogrammis tasuta laste ja kohtadest, aga tegelikult ma vähendan peretoetusi, perehüvitisi, mida me just siin usaldusega on koalitsioon sidunud. Ja vähe sellest ma võin öelda, et täiendav tulumaksuvabastus alates teisest lapsest, kuna mul on 51 häält siin Riigikogus ja ma võin teha, mis ma tahan, ma kaotan need ka ära. Ja ma tegelikult täiesti imestan, et sotsiaaldemokraadid, kes alati on rääkinud sellest, et näete, et kui meie läksime kunagi valitsusse, et me soovisime laste toetusi tõsta, see oli meie jaoks väga oluline. Te lähete selle kõigega kaas. Te olete nõus nagu pensione tegelikult mitte tõsma, erakorraliselt, te lubasite 1200 eurot, te lubasite laste toetusi, kui ma tuletan teile meelde, teie valimisplatvormis oli 150 eurot. Vähe sellest. Te ütlesite, et neid tuleks ka indekseerima hakata. Ja ma mõtlen nagu selle peale, et me täna läheme selle usaldushääletuse juurde, et sotsiaaldemokraadid, et te olete nagu kahes kohas saanud sisse.
Et ühes kohas te olete saanud sisse seda, et te tegelikult vähendate peretoetusi, te ei tõsta pensione, te ei tõsta lastetoetusi. Ja teiselt poolt, ja miks? Sellepärast, et täita seda maksusüsteemi, mida me 2016 ju kokku leppisime. Sotsiaaldemokraadid, Jevgeni oli seal, Jevgeni Ossinovski, Isama, toona oli Margus Tsahkna seal ja Keskerakond. Me teeksime sellise tulumaksu vabastuse, me tõstaksime tulumaksu vaba miinimumi 500 euroni, et tekiks selline astmelisus. Oli meie kolme soov 2016 ees koalitsiooni. Ja täna te lähete seda lõhkuma sellepärast, et täita reformi erakonda 494 miljonit valimislubadust. Täpselt nii palju see maksab. Kalleim valimislubadus Eesti Vabariigis anno Domini 2023, rahandusministeeriumi välja arutatud. Nüüd Eesti 200, no ma liitsin nad kokku. Ma ei tea, kas üldse tasub öelda Eesti 200, et see on reformi erakond ja mul on 51 häält seal Riigikogus. Ma ei tea, kas see pikk plaan on seotud sellega, et vähendada neid lastetoetusi, kui ma teie platformi loen, siis seal on samuti kirjas 150 eurot plus indekseerimine. Nii et meie soov on lihtne, et kui te seda muudate täna, siis Keskerakond ja Keskfraktsioon soovib tulevikus teha kõik selleks, et peretoetused taastada ja Keskfraktsioon nende otsuste valguses ei saa kuidagi toetada Kaja Kallas peaministrina. Tänane valitsus kukkugu võimalikult kiiresti, sest see on hea Eestile. Aitäh! Ester Karuse, palun! Lugupeetud istungi juhataja ja head Riigikogu liikmed ja ka need inimesed, kes jälgivad meid ekraanide tagant juba eilses saadik ja kindlasti on neil veel viimane lootuskiir hinges, sest et see antud otsus puudutab paljusid Eestimaa peresid. Tegelikult on mul kahju, et saal on koalitsioonisaadikutest peaaegu et täitsa tühi, sest et ma arvan, et just nemad on need inimesed, kes peaksid kuulma neid argumente, mis siin on täna kõlanud ja ka eile kõlanud. Et nemad ju samamoodi vajutavad seda nuppu ja sellel nuppuvajutusel on reaalsed mõjud. Aga mul on selle üle hea meel, et ma saan oma nõustuda siis eelkõnelejatega, nende inimestega, kes eile pikalt ja laialt siin sõna võtsid. Nii et riik ei tohi juba antud toetust lastelt ära võtta. Ka tegelikult mina ei plaaninud täna sõna võtta, aga ma siiski kasutan seda võimalust ja ütlen selgelt välja oma mõtted sellel enne olematu otsuse tegemisel. Ma olen piisavalt noor, et mitte teada seda, kas kunagi varem on riik läinud kärpima juba antud toetusi sellisel määral. Kindlasti on kriisi ajal kärbitud midagi siit sealt külmutatud palgatõuse riigiasutustes või pandud pausile mõned investeeringud. Loomulikult, teatud piirid tulevad ju vastavalt majandusseisule ette, aga ma julgen väita, et see, mis meie ees täna toimub, on siiski täiesti enneolematu ja seda loomulikult halvas mõttes. Me räägime täna lastest, meie oma Eestimaa lastest, ehk meie tuleviku tegijatest. Keskerakond saavutas perehüvitiste tõstmisega parlamendis poliitilise konsensuse ja alles mõni kuu enne valimisi võeti otsus tõsta suurperede toetust siin samas Riigikogu saalis ka vastu. Siis aga tuli uus valitsus koalitsioonileppega välja ja lõhkus lubadusi. Aga mitte ainult, lajatas ka ulatuslike maksutõusudega. Näiteks lasterikaste perede liidu juhi Aage Õunapi sõnul jääb see laupäev, kui koalitsioonileppe avalikustati alatiseks meelde. Tsitaadi algus. Selle sisu on pehmelt öeldes jahmatav. Nii ulatuslike maksutõuse ja juba rahvale lubatu äravõtmist ja valijad ette näha küll ei osanud. Tsitaadi lõpp. Täiesti arusaadav. Täiesti loogiline, sest mitte keegi ei lubanud minna kärpima lastelt raha.
Minu hea kolleeg Tanel Kiik rääkis oma kõnes, mida lubasid erinevad erakonnad laste toetuste osas teha, aga täna me näeme hoopis vastupidist käitumist. Ja ma arvan, et selles mõttes on see erakordne aeg, et valitsus läheb ise enda antud lubadust murdma, kuigi alles kinnitati, et lisaraha on Eestimaa lasterikastele peredele leitud ja otsus sai sündida. Kusjuures seda kõike sama peaministri ja sama sotsiaalkaitseministri juhtimisel. Ma kusjuures huviga ootan, mis siis saama hakkab, kui suur Reformierakond oma väiksed partnerid üle parda peaks viskama. Kas siis pööratakse näiteks abielu võrdsus tagasi, millele nad praegu rõõmsalt kaasa kilkavad? Kas Kaja Kallas ütleb siis, et meid suruti nurka ja sunniti selleks ja me tegelikult ei tahtnudki abielu võrdsust ning ta kahetseb, et allus väiksematele koalitsioonipartneritele? Sest täpselt sama on ta öelnud kahjuks perehüvitiste kohta. Nii et mitte miski ei ole tegelikult kindel. Ka mina arvan, et laste toetused on ebavõrdsed, kui me räägime esimese, teise lapse toetusest, võrreldes siis kolmanda lapse toetusega. Aga see on ju väga lihtsasti parandatav. Ja see ootus ka ühiskonnalt selgelt oli, et me tõstame esimese ja teise lapse toetuse 100 euroni, nii nagu paljud erakonnad ka seda lubasid. Aga ei. Valitsus ei kaalunud mitte ühtegi ettepanekud, vaid pani antud küsimuse hoopis usaldushääletusele. Selle eelnõu puhul oleks olnud erinevaid alternatiive ja valitsusel oli võimalus kas või poolele teele vastu tulla. Ma paluks lisaaega. Kolm minutit. Palun kolm minutit lisaks. Näiteks jätta ära indekseerimine, aga toetused samaks või vastupidi jätta jõusse vähemalt indekseerimine. Või tõsta esimese ja teise lapse toetust 100 euroni. Kahjuks ei pidanud valitsus neid ettepanekuid ega lasterikaste perede argumente oluliseks, sest lihtsam on meist lihtsalt teerulliga üle sõita. Sellest on kahju. Kahju on ka sellest, et argumendiks tuuakse raha. Raha ei ole. See on vale. See on vale, mida ma olen kuulnud nii Valga valitsuses, kui ka nüüd siin Riigikogus. Raha on küll, aga lihtsalt prioriteedid on teised. Prioriteet on tõsta keskmisest rohkem teenivate inimeste sissetulekud, ehk kaotada maksuküür. Ja seda kõike me teeme Eestimaa laste arvelt. Ma loen ette lasterikaste perede liidu juhi Aage Õunapi öeldu. Plaanite ju tõsta ka käibemaksu, mis teeb toidukorvi vähemalt 10% kallimaks, lisaks hindadele, mis juba praegu käivad paljudele meie peredest üle jõu. Samal ajal tõstate tulumaksu, mis alandab perede igakuist sissetulekut. Lubatud maksuküüru kaotamine on vaid illusoorne, sest reaalsuses ei võida sellest kuni 1300 eurost kuupalka teeniv inimene ju mitte midagi. Lisanduvad auto- ja kodualuse maamaks. Lisaks sellele võtate ära perede täiendavad maksusoodustused nii laste kui ka eluaseme laenude intresside pealt, mis täna annavad peredele igakuiselt 100 eurosid pere eelarvesse lisaks. Perede jaoks on need võimalus pakkuda lastele inimmäärset kasvukeskkonda, võimaldada huviharidust ja klassiekskursioonidel osalemist. Just huviharidus ja klassiekskursioon, uued kunstitarbed, sporditress või vahetusjalatsid, spordiring või teatrikülastus. Need peaksid olema elementaarsed ja rõõmsad hetked meie lapsepõlvest. Või arvab tõesti koalitsioon, et lasterikkad pered hakkavad riigipoolse toetuse eest ringireisima ja selle arvelt rikastuma, nagu peaminister on meile korduvalt siin saalis öelnud, et toetused on niigi äärmiselt helded. Jällegi pean ütlema, et me räägime lastest, meie tulevikust ja seda Eesti riigis, kus meil peab olema selge rahvastikupoliitika. Me ei ole mõni suur riik, kes võib endale lubada selles osas mitte midagi tegemist, sest lapsed nii kui nii sünnivad ja rahvas kasvab. Eesti riigi tähtsaim ülesanne on Eesti rahva püsima jäämine. Me oleme väike Eesti, kus lapsi ja peresid tuleb iga hinna eest hoida. Kui Keskerakond tuleb valitsusse, siis me taastame perehüvitised, aga nii, et ka esimese ja teise lapse toetus tõuseb. Need pered, kes saavad täna hoobi, ei usalda suure tõenäosusega enam tulevikus oma riiki, sest mitte ükski otsus ei ole täitmiseks. Turvatunne, mis peredele hetkeks anti, on jäädavalt kadumas, kui valitsuskoalitsioon selle eelnõu vastu võtab.
Ja kas perede turvatunne kunagi üldse enam taastub, me ei tea. Aitäh. Aitäh. Priit Lomp, palun. Palun 3 minutit lisaks. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid saalis ja tööruumides, head Eestimaa inimesed. Ma arvan, et see ei ole üldse mitte halb, et oleme selle päevakorrapunkti menetlusega jõudnud uuel istungi päevale. Vanarahva ütlemised on siin saalis varemgi kõlanud ja ütlemine, et hommik on õhtus targem, käib ka viimase umbes 10 tunni kohta siin samas parlamendi saalis. Sest tõsi on see, et selle ajal, kui enamik Eesti inimesi rahulikult magas, venitati siin 8-minutiliste kõnedega, kus märkimisäärs osa puhul oli käesoleva päevakorrapunktiga kattuvus pehmelt öeldes napp. Alustuseks kõige põletavamal teemal, mille üle on viimastel kuudel käinud terav debatt. Kahtlemata ei ole toetuste langetamine, ei tavapärane ega ka ilus praktika, aga ilmselgelt pingutati valimisteel ühe toetusliigiga üle. Seda nii riigi rahalist võimaluste kui ka õigluse ja võrdse kohtlemise mõttes. Väga paljud Eesti pered tundsid eelmise aasta lõpus suurt ebaõiglust, kui perehüvitiste süsteemi muutmine tekitas suured käärid paljulapseliste perede ning ühe ja kahe lapsega perede vahele. Jaanuarist kehtima hakkanud toetuse maksmise kord on laste ja eri suuruses perede suhtes väga ebaõiglane. Võtan mõned numbrid appi. Iga kuu laekub lapsevanem arvele peretoetuse nimeline summa, mis ühe ja kahe lapsega perede puhul seisneb lapsetoetuses ja 3 ning enama lapsega peredes on selles peretoetuse summas summeeritud lapsetoetus ja lasterikka peretoetus. Ühe lapsega pere puhul panustab riik praegu lapse kohta 80 eurot ja kahe lapse puhul samuti 80 eurot lapse kohta kuus. Aga kui peres on 3 last, siis iga laps saab riigilt tegelikult enam kui 300 eurot kuus. See ei ole kuidagi aus ja õiglane. Vaatame edasi. 4, 5 ja 6 lapselise pere puhul on vastavalt tegu 252 euro, 222 euro või siis 201 euroga iga lapse kohta. Teise sõnu on alates täna või jaanuarist nii, et riik maksab 2-lapselise perele kuus kokku 160 eurot ja 3-lapselisele perele 910 eurot. See vahe ei ole põhjendatud. Ühtegi mõistlikku selgitust sellele tegelikult ei ole, isegi siis, kui proovitakse rääkida suuremast autoliisingust või eluruumidest. Mõelge arvudele ka pisut teise nurga alt. Aprillist alates on Eesti keskmine pension pisut üle 700 euro kuus. Pension on enamike pensionäride ainus sissetulek allikas. Ja kuidagi ei saa pidada ka meie eakate suhtes õiglaseks, et samal ajal toetab riik enam kui 9 euroga 3-lapsega peresid, kus reeglina on 2 palgasaajat. Rõhutan üle, et kui selles eelnõus pakutud muudatused 24. aastal jõustuvad, siis toetab riik lasterikke peresid suuremate summadega kui 22. aastal, kuid käärid teise ja kolme lapsega pere puhul veidi vähenevad. Ja Eesti peretoetused on jätkuvalt ühed maailma heldemad. Head kuulajad, teenimatult vähe tähelepanu on saanud see, et kõnealune ja ristiresti arvamusi tekitanud eelnõu toetab ja aitab haavatavaid sihtrühmi, sealgus üksi last kasvatavate vanemate lapsi. Nad pööravad tähelepanu neile, kes ei ole aastaid riigilt vajaliku tähelepanu saanud. Meil pole kuidagi õigust vaadata mööda tõsiasjast, et vaesus kohtab pahatihti just üksikvanemaga peres, kus on sirgumas 1 või 2 last. Suhtelises vaesuses elab pea iga 3. üksikvanemaga pere. 3-lapsega peredes kohtab samas vaesus palju vähem. Tuleval aastal suureneb elatisabi, mida riik maksab lapsele juhul, kuid enne vanem ei täida oma kohustuse lapse ees. 100 eurolt 200 eurole. See eelnõus kirjas ole muudatus on kahtlemata toeks suure hulgale lastele. Ja tegelikult on siin juures kokku lepitud ka see, et lõpeb ülekohus, kus pärast vanemahüvitise lõppemist tööle läinud vanem saab haigestunud lapsega koju jäädes ja hoolduslehte võttes hüvitist vaid alampalga pealt. Planeeritava, küll mitte selles seaduses, aga siiski planeeritava ja kokkulepitud uue korra järgi, makstakse hooldushüvitist vanemahüvitise järgi või kui lapsepuhkusel olnud ema või isa on vanemapalgal lisaks teeninud suuremat ja sotsiaalmaksuga maksustatud tulu, siis selle pealt. Selle ettepanekuga muideks tulid sotsiaaldemokraadid välja rohkem kui 2 aastat tagasi. Tegelikkuses vajavad pered toetuste kõrval ka erinevaid teenuseid, mis julgustaksid saama nii esimesi ja teisi,
kui ka kolmandaid ja enamaidki lapsi. Riigikohus langetas tänavu veebruaris otsuse, milles kordas oma varasemates otsustes välja öeldud, et omavalitsusel pole õigust keelduda lapsele lasteaiakoha andmisest. Kõrgem kohus rõhutas, et alushariduse kättesaadavuse eest vastutavad riik ja omavalitsused ühes koos. Tuhanded pered ootavad lasteaiakohta ja meie söendame neile ette heita, et nad ei planeeri peret piisava agarusega, et sündivuskordaja tõuseks. Üks osa madala sündivuse küsimusest on noorte naiste pidev sünnitamise ja sünnitusea lükkamine tulevikku. Aga milline noor soovib hariduse omandamiselt või tööturult lahkuda 2-3 aasta asemel näiteks 4-5 aastaks, kui ta lasteaiakoha puuduse tõttu järjekorras ootab? Pere lasteaiakoha on veel hulk teemasid, millele perelisa kavandamisel mõeldakse, tasuta lasteaia ja koolitoidu tagamine, huvikoolid, noorte eeskused, spordiringid, ühes parema kättesaadavusega, laste kui turvaline koolide ja palju muud. Peretoetustega läks siis Riigikogu eelmine koosseis ebaproportsionaalselt liiale. Korrigeerime selle ära. Sotsiaaldemokraatide fraktsiooni nimel kinnitan, et me toetame valitsust usaldushääletusel ja seisame tulevikus selle eest, et kui riigieelarve seis paraneb, siis tuleb tõsta esimese ja teise lapse toetust ja kindlasti jätta alles ka suurperede toetused. Ja mis samuti on väga oluline, arendada teenuseid, mida lapsed ja lastega pered tegelikult enim vajavad. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Andrei Korobeinik. Suur tänu, austatud istungi juhataja, head rahvasaadikud. Tahaks öelda, et rõõm teid näha, aga tegelikult ei ole, sellepärast, et mõne minuti pärast võetakse lastelt raha. Ja nagu ütles kunagi Peeter Ernits, kes on siit saalist kadunud paraku, ega ma ei tahtnud sõna võtta, aga siin kõlas sosiaaldemokraatliku fraktsiooni esindaja kirjeldus olukorrast. Ja Priit põhjendas seda, mis täna toimub sellega, et eelmine Riigikogu koosseis on teinud väga suure vea. Eelmine Riigikogu koosseis üsna konsensuslikult on otsustanud tõsta lasterikaste perede toetused. Ja nüüd sosiaaldemokraatid oli aega mõelda ja nemad tulid siis koalitsiooni kindla nõudmisega, et lasterikaste perede toetust peab vähendama. Ma olen mõelnud, siin see arutelu võttis korralikult aega, ma olen mõelnud, et kus see initsiatiiv tuli. Et kas tõepoolest Reformierakond, kes enne valimisi lubas, et nad tõstavad lasterikaste perede toetused, on ümber mõelnud. Aga ei, vastus on saabunud. Tegemist oli sotsiaaldemokraatide ilmselt ainsa punktiga koalitsiooni leppes, mida nad suutsid vapralt läbi suruda. Palju õnne kolleegidele. Tõepoolest ma usun, et see oli päris raske, sest et nii Eesti 200 kui ka Reformierakond lubasid ju peretoetuse tõsta, aga poliitikas ongi nii, et kui sul on põhimõtte, siis selle nimel peab vaeva nägema, selle peab kindlalt seisma. Aga see toetuste vähendamine on ainult üks osa väga suures plaanist. Me näeme, et siin nädalaga või kahega muutub Eestis hästi palju. Uus koalitsioon on tulnud maksureformiga ja kui me vaatame mineviku, siis tegelikult ega neid maksureforme viimaste, ma ei tea, 15 aastaga pole väga toimunud. Küll on juhtunud sellised väiksed sammud, on tõstetud tulumaksuvaba miinimum, on kasvanud pensionid erakorralise tõusu tõttu, on need samad lastetoetused tõusnud ja kõik see tegi Eestist võrdsema ühiskonda. Ja nüüd pari nädalaga me nullime seda kõik ära. Kasvab tulumaks,
mis koos rikkamatele mõeldud maksusoodustustega jätab siis rohkem raha neile, kes teenivad palju, ja võtab raha ära neilt, kes teenib vähe. See Riigikogu, 101 liige plus valitsus teenivad aastas tänu siis koalitsiooni maksuplaanile umbes 100 000 rohkem. Ja kogu see maksepakett maksab aastas pea 500 miljonit. Ja nüüd selleks, et seda rahastada, minnakse siis vaestama inimeste kallale. Võetakse neilt raha. Võetakse raha lastelt, jäetakse ära erakorraline pensionitõus, tõstetakse käibemaks, mis lööb siis kõige valusamalt just neid, kes kulutavad toidu peale suurema osa oma sissetulekust. Ja see kõik selle nimel, et maksta siis rikkamatele inimestele nagu Riigikogu liikmed. Mis juhtus? Kas ma võin aega paluda juurde? Te võite. Aga kui palju? 180 sekundit. Mm-hmm. No siis ma võtan maksimumi välja. Palun, aitäh. 3 minutit. Ja lisaks sellele hävitatakse ka Eesti majandust. Õnneks mitte tervikuna, aga niimoodi sektorite kaupa, aga ka see on päris valus. Tõuseb majandusastuste käibemaks, mis jätab, mis toob Eestisse siis vähem turiste, aga kõige valusamalt lööb just sellised piirkondi, kus see konkurents on väga tihe. Nagu näiteks Lõuna-Eestit. Et Ester Karuse hästi sellise mureliku näoga istub ja mõtleb selle peale, et võib-olla siis mõne aasta pärast tänu valitsuskoalitsioonile ei kannata ainult Lõuna-Eesti palju lapselised pered, vaid ka viimased hotellid lähevad kinni, sellepärast, et konkurents Läti poolt on meeletu ja see hinnasurve ilmselt ei anna Eesti äridele võimalust jätkata. Tõstetakse ajakirjanduse käibemaks pea 2-kordseks, mis tähendab seda, et maal inimesed hakkavad ajalehti saama mitte näiteks 5 korda nädalas või 3 korda nädalas, vaid näiteks 1 korda nädalas. Ja ma tuletan meelde, milleks seda kõike tehakse. Seda tehakse selleks, et anda rikkamatele inimestele 500 miljonit eurot aastas. 500 miljonit riigieelarvest. Mitte sellepärast, et käib sõda, mitte sellepärast, et on majanduskriis, vaid lihtsalt arvatakse, et rikkamad inimesed on enamat väärt. Aga mul saab aeg otsa, aga ma tahan meelde tuleda seda, et näiteks kõik saadikud ei ole ühtemoodi. Et kõik käitu nii küüniliselt nagu sotsiaaldemokraadid, kes lihtsalt tulevad koalitsiooni selleks, et lastelt raha ära võtta. Näiteks hea kolleeg Peeter Tali Pärnumaalt, kui tema käest küsiti, et kas ajakirjanduse käibemaksu peab tõstma, ta ütles, et ei, hoopis peab langetama. Kahjuks tema käest ei küsinud ajakirjanik, mis ta arvab lastetoetuste kärpimisest. Võimalik, et ka seal oleks Peetri vastus koalitsiooni arvamusest erinev. Ja ma loodan, et koalitsioonis on saadikud, kes mõtlevad iseseisvalt, kes suudavad langetada otsuseid, mitte lähtudes sellest, mis on koalitsiooni leppeskirjas, vaid sellest, mis on nende mandaat. Ja me kõik teame, et saadiku mandaat on vaba, tema võib teha nii, nagu tema õigeks peab. Nii et head Eesti 200 esindajad, head sosiaaldemokraatide pantvangis olevad Reformierakonna saadikud, teie kätes praegu on lasterikaste perede päästmine. Palun mõelge ja hääletage õiglaselt. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Leo
Kunnas, palun. Palun kohe ka 3 minutit lisaaega. Palun, 8 minutit. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Seda eelnõud ei oleks pidanud kunagi koostama. Need ametnikud, kes seda tegid, oleks pidanud ütlema, et ei, meie ministeeriumi vastutusala, kuna meil ei ole rahvastikuministeeriumi eraldi, siis rahvastikuprobleemid on ka meie vastutusalas ja me ei saa mingit asja, sellist asja teha, sest see lihtsalt ei lähe meie ministeeriumi eesmärkidega kokku ega vasta meie rahvuslikele huvidele. Ma oletan, et nad on piisavalt intelligentsed, et neil on ülevaade Rein Taagepera vetsupoti teooriast, mille ta avaldas juba käesoleva aastatuhande alguses. See teooria oli lühidalt selline, et meie rahvastiku kahanemise kõver meenutab vetsupoti toru ja kui me jõuame punktini, kus me läheme seal torust alla, siis meie rahvusliku allakäiku ei ole võimalik enam peatada. Ja praegu ongi küsimus, et kas me oleme sinna punkti ka nüüd praktikas jõudnud. Ehk siis vastutustundlikud ametnikud ei oleks kunagi selliste eelnõud esitanud. Loomulikult ka vastutustundlik minister ei oleks kunagi sellise eelnõuga läinud valitsusse. Samal lihtsalt põhjusel. Ja see on tulnud täpselt sellel hetkel, kui meie summaarne sündimuskordaja on langenud kuhu 1,4-ni. Kuhu see läheks Taagepera määratluse järgi? See ei ole enam kriis. 1,5-st allapoole on katastroof. Ütleme selle sõna välja. See on katastroof. Ma toon nüüd vahele näite, et mul oli hiljuti võimalus rääkida Ungari suursaadikuga, kes tõi välja, et aastaks 2010 oli Ungaris summaarne sündivuskordaja langenud 1,2. Ja valitsus oli tõsiselt nagu ehmunud, et mis me nüüd teeme, et mis Ungari rahvast saab. Et Ungari rahvas on teatavasti suurem, et, aga neil on ka ükskõik, et kas ungarlasi on 9 miljonit, 8 miljonit või 7 miljonit. Ja siis nad tegid laialotsliku meetmete paketi, mille hulka kuulub ka näiteks isegi selline meede, et naine, kellel on 4 last, on täielikult vabastatud tulumaksust, rääkimata paljudest vähematest meetmetest. Ja see võttis aastakümne aega, et kõikide nende meetmeteni jõuda. Ja praegu palju on Ungaris sündimuskordaja 1,55. Ka kõigi nende jõupingutuste tulemusena ei ole suudetud seda kõrgemale tõsta, aga saadik ütles, et hea seegi. Me liigume õiges suunas. Me ei käi alla. Millises suunas liigume meie? Täpselt vastupidises suunas. Ja see nihe on toimunud nüüd, 1 aastaga. Nüüd me peaks eriti tähelepanelikud olema ja vaatama, et millest see on tulnud. Mis on need probleemid? Mis on põhjused? Kas sõda Ukrainas põhjustab seda? No vaevalt küll, sest ei esimese maailmasõjal, ei teise maailmasõjal, ega Nõukogude okkupatsiooni ajal, ega Saksa okkupatsiooni ajal sündimuskorda ei langenud kunagi sellisesse punkti. On küsimus, et miks me sellises punktis seal siis oleme? Nüüd edasi. Kui minister oli juba viinud selle valitsusse, siis kas vastutustundlik valitsus oleks saanud tulla selle eelnõuga siia? Loomulikult mitte, aga seda tehti siiski. Ma küsin siis, et kuhu me oleme siis sattunud, et mis on see olukord või mis on see situatsioon, kus me hetkel elame? See on ju düstoopia. See on kindlasti olukord, kus me ei tahaks olla. Rahvusriik teatavasti pidigi olema ohtlik ja inimvaenulik düstoopia. See ei ole minu tsitaat. Kas me olemegi siis jõudnud sinna düstoopia ajajärku? Ja mind hämmastavad tegelikult põhjendused, mida on toodud, et võrdsus ja õiglus.
võrdsus ja õiglus. Ma tõin ju näite, et loomulikult me oleme seaduse ees kõik võrdsed. See on lihtne aru saada. Aga üheski muus asjas me võrdsed ei ole. Mina ei ole võrdne selle noormehega, kes on oma kaitseväeteenistuse kohustuse tegemata jätnud, kel pole isegi sõjaameti kohta. Ükskõik on see põhjus siis meditsiiniline või mingi muu. Me ei ole võrdsed, sest meie panus riigikaitsesse ei ole võrdne mitte mingil moel. Samamoodi ei ole ju võrdne näiteks 8-lapselise pere või 3-lapselise pere või 1-lapselise pere või siis lasteta pere panus rahvastiku säilimisse. Loomulikult, nii kui ma ütlesin, et inimesed on seaduse ees võrdsed ja meil ei ole moraalselt mingit õigust kedagi hukka mõista, kui nad toimivad erinevalt kui meie või neil on erinevad tõekspidamised või vaated ka meie rahvuse säilimisele või millegile muule. Aga nüüd nimetada seda panust võrdseks ei ole mitte kuidagi võimalik, sest see panus lihtsalt ei ole võrdne. Et nüüd ma tuginen ministrit sitaadile, et 14% lasterikastest peredest, et nemad annavad 29% meie rahvastiku juurdekasvust. Me näeme ju selle nagu panuse suurust, siis sel juhul me peaks ka seda panust ju väärtustama. Ja see sama eelnõu toimib risti sellele vastupidi. Me ju saavutasime siin 5 erakonna konsensuse, et seda teha. Ühe meetmena, et vältida seda samust demograafilist vetsupotti, kuhu me oleme muidu libisemas. Me peaks kasutama kõiki meetmeid, palju rohkem meetmeid. Me peaks olema rahvastikuministeerium, sest see on valdkond, mida me suudame mõjutada. Me teeme kliimaministeeriumi, aga kliima teatavasti on osa keskkonnast. Ja kas me suudame kliimat mõjutada? Kas meil on selleks tehnoloogiaid? No meil ei ole selleks tehnoloogiaid. Aga selleks, et mõjutada rahvastiku juurdekasvu, selleks meil on kõik vahendid. Aga me ei tee seda. Siis on küsimus selles, et miks? Et kui Eesti 200 on valinud oma nime selle järgi, et milline siis peaks olema Eesti 200. aastapäeval, ehk aastal 2018, siis selle poliitika puhul mul tekib lihtne küsimus, et kas sellal eestlased üldse rahvusena on enamuses meie oma kodumaal. Ja ma kardan küll, et selle poliitikaga see piir, kus me seda enam ei ole, jõuab kätte palju varem. See oli ju see, mille eest me nõukogude aja lõpul seisime ja miks me iseseisvust tagasi tahtsime, et meid lihtsalt ei assimileeritaks siin oma maal teiste hulka. Ja nüüd, mida me oleme tegemas? Me oleme ise siin samas neid poliitikaid kujundamas. Hea ettekandja, teie aeg. Aitäh teile. Ma palun Tänan. Nüüd... Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli. Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, head rahvateenrid. Et võiks öelda, et kõik on ju tegelikult ära öeldud siin juba nende tänaste eilsete kõnede jooksul. Henn Põlluaas ja Jaak Valge rääkisid väga põhjalikult. Mart Helme tõi näiteid elust enesest. Varro Vooglaid, Rain Epler, Evelin Poolamets, kõik käsitlesid teemat erinevatest külgedest. Leo Kunnas samamoodi ja ka Kalle Grüntal. Et kõik need mõtted on juba ära öeldud, aga ma võtan siis korra kokku veel märksõna, mis kõlama on jäänud, et eelkõige tänase valitsuse ja ka selle eelnõu kohta on öeldud siin kõige rohkem valelik, on öeldud lastevainulik ja minu meelest, ja ma olen ka väga nõus, et see on ka ülimalt küüniline. Valelik, lastevainulik ja küüniline käib tänase valitsuse kohta ja käib ka selle eelnõu kohta. Ja... Nagu ma ka Signe Riisalu teile küsides mainisin, siis siit kumab läbi eelkõige eluvõõrus. Mulle tundub, et ka üüratud palkateenival ministril on väga raske ennast asetada suurpere, kuskil kaugemas Eesti maanurgas elava suurpere vanemate asemele, kelle jaoks see täiendav peretoetus on väga, väga oluline lisa
nende tööga teenitavatele sissetulekutele ja mis võimaldab nii mõnelgi lapsel käia huviringis või saada õhtul sooja toitu, mida ta muidu ei saaks. Ja kõigile on selge, et suurema arvu lastega kaasnevad ka suured kulud, mida minister tegelikult ka eile siin esindades ei eitanud, aga ma ei saa aru siis, miks ta ikkagi selle eelnõuga edasi läheb, et kui ta mõistab, et see tegelikult kahjustab suurperede toimetulekut, õigustas ta seda küll kokkuhoiuga, aga tegelikult selle suurperedelt ära võetava rahaga ei päästa maailma ega ammugi Eesti riigieelarvet. Ja ma kutsun ülesse koalitsiooni võtma käesolevat lastevaenulikku, perevaenulikku ja küünilist eelnõud tagasi. Teete sellega suure teene Eesti lasterikastele peredele ja teete teene ka Eesti demokraatiale. Sest üks häbiväärne usaldusküsimusega sidumine on parlamendi ajaloos siis vähem. Aga veel kord kutsun üles ka koalitsioonisaadikuid juhul, kui see asi ikkagi hääletusele läheb hääletama oma südametunnistuse järgi ja loodan, et Eesti konservatiivsel rahvaerakonnal tekib juba õige pea võimalus suurperede toetused tagasi tõusule pöörata juhul, kui see eelnõu peaks läbi minema. Aitäh! Vastusõnavõttu Kalle Grünthal, ma saan aru, soovib, aga saalis pole. Seega seda ei toimu. Head ametikaaslased, ma olen saanud juhatajana ühe kirja, nii et meil ei tekiks siin ajalist probleemi, siis ma loen selle kirja teile, et me peame seda menetlema, nii et ma vabandan hetkel kõigi teiste ees. Riigikogu juhatusele on tulnud kiri, teen ettepaneku 13. juuni 2023. istungit pikendada kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui 14.00, allan kirjutanud Erkki Keldo, Reformierakonna fraktsiooni esimees, 13. juuni 2023 ja alustame selle hääletamise ettevalmistamisega. Siim Pohlak, teie käsi. Kas, aitäh lugupeetud juhataja, et paluksin 10 minutit vaheaega EKRE fraktsiooni nimel enne hääletust, aitäh. Aitäh, mul on teile vastuküsimus, kas te palute seda vaheaega või ei palu? Selge. Vaheaeg 10 minutit.
Head ametikaaslased, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni poolt palutud vaheaeg on lõppenud. Me oleme eelnõu 17 juures mõnusalt siia jõudnud heas tempos ja meie ees on järgnev ettepanek, mille ma panen hääletusele. Ja ettepanek on järgmine. Eesti Reformierakonna fraktsioon teeb ettepaneku 13. juuni 2023. aasta istungit pikendada kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui 14.00. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega veenvalt poolt 56, vastu 37 ja erapooletud ei ole, ei anna see antud küsimuses positiivset resultaati, järelikult ettepanek toetust ei leidnud. Nii, Kalle Grünthal, palun vastu repliik. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Siim Pohlak kasutas siin minu nime. Viidates minu eelnevale esinemisele, siis ma tahan öelda järgmist, et tegelikult selle eelnõu menetlemine on äärmiselt olulise puudusega. Kõigepealt ei ole selle eelnõu menetlemisel jälgitud hea õigusloome eeskirju, mis nõuavad seda, et juhul kui ei töötata väljatöötamiskavatsust, siis peab olema see ka põhjendatud. Aga seda põhjendatust mitte kuskil ei ole. Ehk siis puuduvad igasugused mõjuanalüüsid selle kohta, mida see eelnõu menetlus... Ma vabandan teie ees. Head ametikaaslased, saalis on lärm. Igast reast seda lärmi tuleb ja palun austame seda, kes räägib. Palun austame neid, kes soovad kuulata. Aitäh. Palun, härra Grünthal. Aitäh, et see eelnõu ei, me ei tea, mida see kaasa toob endaga huvigruppidele ja olenemata sellest, mida siin puldis räägitakse, peaks need analüüsid olema teostatud juba enne seda, kui see eelnõu siia saali jõuab. Teiseks ja minu mõelest väga globaalseks puuduseks on praegu asjaolu, et tegelikult see sama eelnõu on seotud usaldushääletusega, aga nii nagu meie Piibel, ehk siis see Riigikogu kodu- ja töökirja kommenteeritud väljaanne ütleb, on tegelikult usaldushääletuse kasutamiseks mõeldud selleks, et kui on olemas vähemusvalitsused, et ta saaks viia ellu oma poliitikat. Ja kui nüüd selles samas raamatus viidatakse ka härra Annuse riigiõiguse õiguskirjandusele, siis öeldakse selgelt, usaldushääletuse kasutamine on tegelikult põhiseadus vastane antud juhul. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Urmas Reinsalu. Palun 8 minutit. Lugupeetav rahva esindus, hea Eesti rahvas. Koalitsiooni esindajad ma näen praegu naeravad. Selle eelnõu eel, mis hakkab vähendama peretoetusi. Teie plaan oli valimistel tühistada Isamaa. See ei läinud teil läbi ja nüüd olete te asunud tühistama meie poliitikat. Samm parlamendisaalis konsensusega peretoetusi tõsta ei olnud küsimus mitte rahast. Kes kui palju raha saab? Ja selles mõttes oli vildakas kuulata sotsiaaldemokraatide mõttekäiku ahnuse pinnalt, et keegi saab liiga palju raha ja see on ebaeetiline, mida eelkõneleja sotsiaaldemokraatide pinnalt põhjendas. Vaid küsimus on meeleheitlikus sammus, et meie peredesse sünniks rohkem lapsi. Ja see oli oomenlik seadus eelmisel aastal, mida parlament vastu võttis, olukorras, kus selle aasta kevadel jõudsid meieni teated sajandi suurimast sündimuslangusest. Ja me hakkame sellele vastu, sellele sündimuslangusele. Meil on selle kohta positiivne alternatiiv. Ja see, kui me vaatame ka praktilisi demograafilisi tulemusi, siis me näeme 2017. aastal jällegi Isamaa poolt
algatatud peretoetuste seaduse rakendamise järel leidis aset täiendav kolmandate laste sünd peredesse. Ja nüüd on tegelikkuses selle seaduse puhul oleks võimalus kutsuda esile samasugune täiendav sündide kasv Eestis. Koalitsioon tõmbab sellele joone peale. Ta teeb seda argumendiga, et esiteks raha ei ole. Ja tegelikkuses oli siin näha kahekõnet, kus eile sotsiaalminister kõneles rahast ja küsijad kõnelesid lastest. Vahetame raha laste vastu. Eelistame raha lastele. See oli mõttekäik, mida nii sotsiaaldemokraadid, Eesti 200 kui Reformierakond väljendasid. Ilmselt, kui oleks võimalik kuulata neid mõtteid, siis tühistataks ka tagasiulatuvalt, kui oleks võimalik nii teha 2017. aasta peretoetuste seadus, ka selle tingimusega, et siis jääb lapsi, oleks jäänud sündimata. Seda ollakse nõus ohverdama. Ma arvan, et see on väga küüniline suhtumine. Sest seda tehakse olukorras, et täita jällegi rahalist Reformierakonna valimislubadust. Raha nimel tegelikult loobutakse täiendavatest sündidest. Meile öeldakse vastu, et andke andeks, sünde ei mõjuta kuidagi rahaliste toetustega kaasnev turvatunne ja motivatsioon peredele. Hämmastaval kombel maksukoalitsiooni puhul ei ole niisugust järeldust ei tehta maksumõjutustega, kus kõiki maksumõjutusi põhjendatakse nii-öelda tervislikuma, säästlikuma, ökoloogilist jalajälge vähendava käitumisega. Siis selgub, et majandusmotivaatoritega on küll võimalik inimkäitumist muuta, kui need on karistavad. Kui need on soodustavad ja premeerivad teisest küljest, on väide, et seda ei ole võimalik teha. Loomulikult on see silmakirjalik. Sotsiaalminister õigusega tunnistas ju üles, et sellel valitsusel ideoloogilisest kavatsust lähtuvalt ei olegi mingit positiivset käsitlust laste rikkusest kui väärtusest ja demograafilise olukorra ja sündivuse parandamisest Eestis. Me ei leia seda ühegi reaga. Ühegi reaga ei leia seda koalitsiooni lepingus. Juttu on lehekülgede kaupa mingist müstilisest personaalsest riigist. Ja härra Reinaas, liivlaste riigieelarve on praegu tasakaalus. Küsimus on selles, et Isamaa ei tagane ja me ei toeta seda peretoetuste vähendamist. See on väärtusotsus ja see on sügavalt moraalitu otsus. Ja proua sotsiaalminister ütles eile, et valitsus tõepoolest hakkab tegeleva sündimuse uurimisega. Et uuring koostatakse 2 aasta pärast. Lubage naerda. See 2 aastat rohkem kui kestis vabadussõda. Nüüd hakatakse uurima, kuidas parandada Eestis sündivust. Aga enne selle vabadussõja pikkuse uuringu tegemist on vajalik see parlamendi rahvaesinduse konsensusega tehtud meeleheitlik samm, kuidas seista tammina vastu sündimuse langemisele tühistada. Ja kõige olulisem me teame, perede kindlustunde puhul on stabiilsus vastuvõetud otsustele. Ja praegu selle poliitilise sammuga esimest korda, ma ei tea, kuidas Pätsi ajal oli sõjaajalises Eestis, aga esimest korda vabanemisjärgses Eestis me vähendame pere toetusi. Me oleme suutnud sellest hoiduda nii rasketel 90. aastatel. Me oleme sellest suutnud hoiduda üle-euroopalise finantskriisi aegadel või koronakriisi aegadel. Ja nüüd ideoloogilistel kaalutlustel on see valitsuskoalitsioon selle otsuse langetanud. Ja valitsuskoalitsiooni esindajad tegelikkuses ju ka ei häbene seda, miks seda tehakse. Lasterikkus ei ole väärtus. Perekond. Lastega perekond ei ole väärtus iseeneses või eraldi võetud eeskuju mudel ühiskonnal. See samm, mida langetatakse, ei ole üksnes rahandustehniline kokkuhoiu poliitikast kantud otsus, et võimaldada Reformierakonna valimislubaduse elluviimist, vaid see on ideoloogiline, maailmavaateline valik. Ja mitte juhuslikult see koalitsioonileping ei kõnele migratsiooni soodustamisest. Eesti rahvast käsitleb see koalitsioon kui tööjõudu
Ja kui tööjõudu on vähem, kui sündivus langeb, siis asenduspoliitikana pakub see koalitsioon välja sisserände kasvatamist. Aga Eesti rahvas ei ole vaid tarbijad või tööjõud. Me lükkame tagasi selle väärastunud, lihtsustama ja üheplaanilise mõttekäigu. Me tahame, et meie rahvas jääb kestma. Me tahame, et meie rahvas, eestlased, jäävad siin maal enamusse. Ja ettekujutus, et lõpmatu integreerimise võimega teistest rahvusest inimestele me suudame seda tagada, ei ole ei realistlik ega ka praktiliselt ja ka teoreetiliselt teostatav. Nii et Isamaa üleskutse on, me ei usalda seda valitsust, me ei usalda selle valitsuse rahvastiku poliitikat, mis seisneb tegelikkuses Eesti rahva ja lasterikkuse ja Eesti rahva tuleviku vastu seismises ja me hääletame sellele seadusele vastu. See seadus ei ole Eesti rahva tuleviku ja kestmise huvides. Ja need katsed valitsuskoalitsiooni poliitikute poolt ajata tülli erinevaid Eesti peresid, ühe-kahelapselisi peresid, lasterikkaid peresid, on amoraalsed ja kõlblusetud ja ebaväärikad. Aitäh teile. Aitäh. Protseduuriline küsimus. Tanel Kiik, palun. Ja austatud Riigikogu aseesimees. Protseduuriline küsimus tegelikult on seotud eilse istungi lõppu ja nüüd siis tänasele jätkumisega. Et ma olen nüüd 13 ja pool tundi olnud ootel, et saada vastu repliiki, mis toona oli siis ära Arvo Alleri poolt minu nime kasutanud seisukohtade kasutamine. Et kas mul on alust loota, et varasemate istungi juhatajate poolt mingil põhjusel edasi lükatud või ütleme tänasi lükatud vastu repliigi võimalus nüüd teie poolt ikkagi enne selle istungi lõppu antakse? Aitäh. Aitäh. Mina lähtun juhatamisel seadusest ja meie välja kujunenud praktikast. Ja see on järgnev, mida ma olen viljelenud ja mida ma viljelesin ka täna alates kella 12. Siin pidas siin Riigikogu kõnetoolis kõne Siim Pohlak, kes mainis inimesi. Ja Kalle Grünthal soovis vastu sõnavõttu. Ta sai selle kohe. Nii, nagu on Riigikogu praktika olnud. Tõsi on see, et eelnevate juhatajad tee otsuseid ma ei hakanud kuidagi ümber muutma, sest see oleks olnud minu mõttes väga pensik. Et kui ma siia tulin, oli Varro Vooglaid, kes oli siin kirjas. Tõsi, tema puhul on kõige keerulisem see seis. Siis ma kohe mõtlen, et millele tahtis vastu sõnavõttu teha, kas eelnevatele, aga Siim Pohlak mainis ka teda. Aga seadus annab meil tulenevalt, ja seda ma tahan ka ära öelda kohe, tulenevalt paragrahvist 70 vastu sõnavõtt, lõige 2. Päevakorra küsimust arutelu käigus võib istungi juhataja anda Riigikogu liikmele loa ainult üheks vastusõnavõtuks. Nii et see nii ei ole, et siin käivad 50 või 99 ametikaaslast, kõik ütlevad ükskord kellegi ametikaaslase nime ja ta saab kohe vastusõnavõtta. Aga jah, loomulikult vastusõnavõtte mina pean õigeks, et antakse kohe, kui inimest mainitakse. Kas nendel on õigus saada vastusõnavõttu, kes hetkel on tahvlil? Ja mina arvan, et see tahvlil tuleb saada puhtaks. Aga nüüd me läheme edasi kõnevoorudega ja ma palun Riigikogu kõnetooli Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ma usun, et te soovite, aga ma tõesti, ja te saate protseduurilisi, aga ma lähtun ka sellest, mis on olnud eelnevate juhatajate mingisugunegi põhimõtte. Kuna peale Urmas Reinsalu polnud ühtegi kõnesoove, siis ma hakkasin võtma protseduurilisi ja esimene protseduuriline Tanel Kiik. Nüüd tekis kõnesoov ja nüüd ma tulen tagasi selle loogika juurde, mis oli ennem ja palun Riigikogu kõnetooli. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja. Ma tahan vabandada kolleegide ees, et kui minu pärast ei saa protseduurilisi küsimusi esitada, et aga ma loodan, et te annate mulle andeks. Aga tuleme siis selle eelnõu juurde, et mida see tänane eelnõu näitab, millega siis valitsus meete tuli. Et tegelikult see näitab seda, et ükski praegune, endine ega ka tulevane Reformierakonna koalitsioonipartner tegelikult ei saa enam kunagi Reformierakonda kui oma valitsuse partnerit usaldada. Sest see näiteks, mis ka kõik täna võetakse vastu, võidakse vähem kui aasta pärast tühistada. Ja lihtsalt näiteks selle tõttu, et meil on eelarves auk.
ja sel momendil ei oma enam tähtsust ei väärtusküsimused, ei pikaajaline plaan. Ja kuidas me saame üldse rääkida ka kindlates kätetes Eestis, kui pärast sellist käitamist, mis valitsuse poolt toimub, ei jää inimestel alles mitte mingitki usaldust meie riigivõimu vastu. Ja kui seda usaldust riigi vastu pole, ei saa inimesed kunagi olla kindlad oma homses päevas. Inimesed reaalselt ei tea, kuidas nad homse päevaga hakkama saavad. Ja ettekandja, ma vabandan teie ees. Head ametikaaslased, saalis on lärm. Ma palun austama ettekandjat ja neid, kes seda soovivad kuulata. Aitäh, palun. Aitäh, istungi juhataja. Ja täna, sel momendil, kui inimesed ei tea, kas neil kuu lõpuks jääb nii palju raha alles, et nad saavad minna poodi ja osta oma lastele süüa, mida ütleb meie minister Signe Riisalu. Ta ütleb, et toetused on nii suured, et inimesed ei taha enam tööl käia. No on kandeks. Aga räägime ka sellest, mida siis pakub valitsus meile selle asemele, kui nad soovivad perehüvitist vähendada. Ja selle asemel ei pakuta näiteks esimese ja teise lapse toetuse tõusu, mis oleks heaks motivatsiooniks ka meie noorperedele, kes aina rohkem ja rohkem lükkavad esimese lapse sündi edasi. Ei pakuta ka mingid muid hüvitisi, ei vanema või isapuhkust või muid võimalusi painlikumaks muutmist. Ei. Selle asemel pakutakse maksutõusid pea ja seda pea igas valdkonnas. On tegelikult aru saada, mida sellega tahab Reformierakond saavutada. Reformierakonna plaan on see, et kogume praegu piisavalt raha meie laste, meie perede arvelt, et siis jälle 4 aasta pärast me saaksime seda raha igale poole laiali jagada, jälle kõike kokku lubada, et kindlustada endale järjekordne võit valimistel. Et selles mõttes Reformierakonna plaan on siin kohal isegi arusaadav. Aga ma väga ei saa aru, et millega sotsiaaldemokraadid tegelevad selles valitsuse, millega nad üldse on viimane aasta tegelenud. Eelmises koosseisus ma mäletan, kui see eelnõu algatati siin Riigikogus. Sotsiaaldemokraadid panid oma allkirjad ja olid ühed algatajateks. Siis nad võtsid need allkirjad ära. Siis nad läksid valitsus Reformierakonnaga ja uuesti algatasid selle eelnõu, võtsid selle Reformierakonnaga koos vastu. Ja nüüd nad jällegi tahavad nii-öelda oma allkirjad tagasi võtta, tahavad nüüd selle sama pere toetus ära võtta. Eks siis selline järjepidamatus on täiesti arusaamatu. Ja noh, mul on küsimus, kas teil endal piinlik ei ole selle pärast. Aga kahjuks seistes siin puldis kõigi teie ees, et mul on siiralt kahju, kurb ja valus kõikide meie perede, kõikide meie laste pärast. Selle tõttu, et riik lihtsalt ei pea oma sõna ja võtab teilt ära selle kindlustunde, mida te just täna nii väga vajate. Aitäh. Aitäh. Suur tänu. Nii, läheme siis edasi protseduuriliste küsimustega. Rain Epler, palun. Aitäh, hea istungi juhataja. Tõepoolest on protseduuriline küsimus. Esiteks selles osas, et kuna eile siin Martin Helme mind nimetas ja ma soovisin sellele vastates, jäi mu nimi üles ja tegelikult tõepoolest Siim Pohlak ka mainis mind, tahtnuks temalegi vastata, et see oli siis mu esimene küsimus, millele te osalt vastasite juba, kui Tanel Kiik küsis, et ma oleks siis, kas ma saan õigesti aru, ma oleks pidanud oma nime maha võtma ja kui Siim Pohlak mind mainis, siis uuesti panema, et siis ma oleks saanud Siimule kohe vastata, et see on esimene küsimus ja teine on see, et ma saan sellest põhimõttest aru, et üle ühe korra nendeks vastu repliikideks sõna ei anta, aga mul on lisaks ka vasturepliik siin hommikusele eelnõude üleandmise käigus toimunud arutelule ja ära Kivimägil, et see ei ole küll otseselt päevakorrapunkt, aga et kuidas siis nüüd, kui me peaksime jõudma selline, et ma saan ütleme
noh, eks ma siis ise valin, kas Martinile või Siimule või mõlemale vastata. Et kas siis, kui ma panen teist korda üles, et härra Kivimägile vastata, on see täiesti reeglitepärane? Aitäh! Aitäh! Ma püüan nüüd vastata teile selle protseduurilise küsimusele. Punkt 1. Kodutöökorra seadus, paragrahv 70, lõige 2. Läbirääkimiste käigus, kui mainitakse, on üks vastusõnavõtt. Rohkem ei ole. See on esimene vastus. Punkt 2. Teie küsimusele vastates. Nagu ma ütlesin, kui ma alustasin juhatamist kell 12. Ma arvan, et ma ei eksi, kui ma ütlen, et siis olid Riigikogu kõnetoolis Priit Lomp, Leo Kunnas, Siim Poolak, Urmas Reinsalu ja kõike, keda nemad mainisid, siis ma tegin enda jaoks sellise otsuse, et Varro Vooglaid on siis see piir, kus ma ei hakka tagasi minema otsuses, mida tegi eelmine juhataja. Nii et põhimõtteliselt jah, teie vastus, et kui te oleks endast maha võtnud ja uuesti pannud ja oleks kukkunud Varro Vooglaiu taha, siis kuna teid see... Minul ei ole hetkel kirjas, et Poolak teid oleks maininud. Aga teoreetiselt, kui te oleks maininud, siis oleks ma tõesti teile selle sõna andnud. Nii et see on vastus ja see on minu mõelest olnud ka Riigikogu praktika, et kui soovitakse vastusõnavõttu, siis see võimalus antakse peale seda, kui kõnetoolis on see sõnavõtt lõppenud. Need on nüüd vastused. Protseduuriline küsimus, Andrei Korobeinik, palun. Jaa, suur täna, austatud istungi juhataja, et kui me hästi tempokalt nüüd edasi liigume, siis meid ootab ees hääletus. Ja ma teie kolleegi Lauri Hussari käest uurisin, et kuidas see protseduur välja näeb. Ja eile ta vastas mulle, et kui ta küll pidas seda võimalust hüpoteetiliselt millegi pärast, ma ei oska öelda miks, aga ta ütles, et kui see hüpoteetiline võimalus realiseerub ja Riigikogu ei usalda valitsust, siis valitsuse mandaat lõpeb koheselt ja peaminister arupärimistele ei vasta. Et arupärimist oli teile päevakorra lõpus. Ja teisteks ma täpsustaks üle, et kas teie kolleegil oli õigus, sellepärast, et mulle tundub, et ikkagi teadud aja jooksul valitsusmandaat kestab edasi. Aga teiseks, no eile ma ei olnud nagu nii väga mures, sellepärast, et peaminister oli siin saalis ja tema oli kõik korras, aga nüüd teda ei ole. Ja ta täidab tööülesandeid kusagil. Ja kui Lauril oli tõepoolest õigus ja nüüd, kui me hääletame, siis Kaja Kallase mandaat lõpeb, et kas ta ei lõpe kuidagi nagu niimoodi ebamugavas kohas, et näiteks ta peab kõnet ja siis ta peab seda katkestama, sest et noh, ma mäletan siis, kui reformi ja Keskerakonna valitsus langes või noh, õigemini Keskerakonna ministrid langesid valitsust välja, siis umbes selline olukord tekiski, et noh, sekundi pealt valitsus lõppesid ja inimesed jäid kes kuhu, et kas meie peaministriga juhtus sellist olukorda? Aitäh! Aitäh! Te küsisite nüüd mitu käiku siin nagu male mängus, aga põhimõtteliselt, kui kõik, mis läheb hääletusele, läheb siis küsimus, mis on... Lõppäärutusele läheb eelnõu ja hääletusele läheb siis eelnõu, mida me hetkel arutame ja peale seda, kui see toetust ei saa, siis Riigikogu esimees peab informeerima Vabariigi presidenti sellest, Vabariigi valitsus peab siis tagasi astuma, nii et kui teie küsimus oli, kas momentaalselt meil pole siis Eesti Vabariigi enam valitsust, siis ma ütlen siit teile, et ikka see päris nii ei ole, et valitsus peab kandma oma vastutust põhimõtteliselt kuni uue valitsuse ametisse astumise. Nii. Ma arvan, et see oli see põhiküsimus. Nii, Henn Põlluaas, palun protseduuriline. Aitäh, austatud eesistuja. Minu küsimus puudutab ka vastu repliiki. Ma saan aru, teie käitusite absoluutselt meie töö- ja kodukorra seaduse kohaselt, andsite selleks võimaluse, kui nupule vajutati. Aga minuga nüüd juhtus, ma olen suures segaduses, et eile härra Kivimägi, kes juhatus istungit ei annud vasturepliigiks võimalust,
ütles, et ta vaatab ja otsustab, kas seda saab lõpus ja aeg sai otsa ja nüüd on meie nimed siin üleval. Seal olen ka mina kenasti kirjas, et mul oleks just kui selleks õigus. Eilse järgi ja täna nüüd mainiti ka mind nimeliselt ja noh, ma tean, et kaks korda vajutada ju ei saa. Et ma jäin siis ootele, et võibolla tuleb mul siis nüüd see eilne kord kõigepealt kätte ja siis ka see järel tänane, et peale seda saan teist korda vajutada. Et ma ei tea, kuidas seda olukorda nüüd lahendada, et kas siis anda ikkagi nendele, keda mainiti eile, anda kas siis topelt selle tänase vasturepliigi õigus ka, et siis 4 minutit kokku või siis teha ikkagi niimoodi, et kõigepealt need eilsed vasturepliigid võtame läbi ja keda siis täna vajutati või noh, tähendab mainiti, et need saaks ka ikka vasturepliigi õiguse, sest ma oleks seda tahtnud kasutada, aga minu nimi oli juba seal eilsest üleval, et kuidas, mis te arvate, kuidas seda noh, lahendada nüüd? Aitäh! Ja aitäh teile selle küsimuse eest. Minu arvates lahendus on järgnev, et tuleb tugineda Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele ja kodu- ja töökorra seadus paragrahv 70 lõige 2 ütleb, et päevakorra küsimuste arutelu käigus võib istungi juhataja anda Riigikogu liikmele loa ainult 9 vastusõnavõtuks. Minu informatsiooni kohaselt, kui me räägime nüüd ära Põlluas teist, siis päevakorra punkti raames, mis on eelnõu 17 SE läbirääkimiste voorus, olete teie kasutanud vastusõnavõttu 12. juunil orienteeruvalt kella ajaga 22.24. Me oleme hetkel jätkuvalt eelnõu 17 SE läbirääkimiste voorus. Ja nüüd te pakkusite välja 2 erinevat alternatiivi ja ma ütlen, et kumbki alternatiivi tööta minu arvates on 3. vastus, mille ma teile nüüd annan. Teie selles päevakorra punktis enam vastusõnavõttu ei saa. Sellepärast, et te olete selle ära kasutanud 12. juuni, kui see info on tõele, 22.24. Head ametikaaslased, siit kahjuks kõige nagu ikka, nagu film, kõige huvitavama koha pealt tuleb lõpetada. Sellega on tänane istung lõppenud. Soovin teile jõudu meie töös. Aitäh!